ครับวันนี้ไลฟ์จากโอไฮโอรัฐที่กำลังจะตัดสินครับว่าโจไบเดนหรือโดนัลด์ทรัมป์กันแน่ที่จะได้เป็นประธานาธิบดีดีเบตสดรอบแรกครับจะเริ่มภายใน5 นาทีนี้แหละครับจัดที่มหาวิทยาลัยที่ชื่อ Case Western Reserve University and Cleveland Clinic ที่นี่เป็นมหาวิทยาลัยแล้วก็เป็นศูนย์การแพทย์ที่ดังมากภายใน5 นาทีนี้เราจะเริ่มเห็นทรัมป์กับไบเดนขึ้นเวทีพร้อมกันจะสังเกตด้วยนะครับช่วยกันติดตามทรัมป์กับไบเดนจะไม่จับมือกันครับไม่ใช่เพราะรังเกียจกันถึงขั้นที่จะไม่สัมผัสมือกันเลยแต่เพราะกติกาของโควิด -19 คนที่มานั่งฟังตัวเป็นๆก็จะให้ไม่เกิน100 คนเท่านั้นนอกนั้นจะติดตามทางไลฟ์สตรีมทางโทรทัศน์ประมาณ100 ล้านคนครับคนอเมริกันที่คาดว่าจะนั่งอยู่หน้าจอเพื่อที่จะฟังอภิปราย6 หัวข้อใหญ่ระหว่าง2 ผู้ยิ่งใหญ่2 คนนี้อายุ70 กว่าทั้งสิ้นครับฉะนั้นมีคนตั้งคำถามว่าอเมริกานี่จะปกครองโดยผู้สูงอายุและไม่ใช่70 กว่าเฉยๆนะครับโจไบเดนนี่77ทรัมป์นี่74ขึ้น75ซึ่งก็แปลว่าถ้าหากคนใดคนหนึ่งชนะเลือกตั้งรอบนี้เนี่ยจะอยู่ไปถึงใกล้ๆ80เลยครับฉะนั้นตำแหน่งรองประธานาธิบดีทั้ง2เนี่ยสำคัญมากเพราะว่าถ้าหากตัวประธานาธิบดีเป็นอะไรไประหว่าง4 ปีนี้จะต้องให้รองประธานาธิบดีขึ้นมารักษาการจนหมดเทอมครับสำหรับโจไบเดนนั้นก็คือคามาลาแฮร์ริสสำหรับโจไบเดนก็คือคามาลาแฮร์ริสซึ่งอายุก็50 ต้นๆเท่านั้นเองแต่สำหรับทรัมป์นั้นก็คือไมค์เพนส์ครับนี่คือภาพที่เรากำลังจะเห็นการเจอหน้าปะทะวาทะกันครั้งแรกระหว่าง2 คนนี้ซึ่งซัดกันนัวเนียมาตลอดที่น่าสนใจมากคือเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้เองครับโจไบเดนปล่อยของครับปล่อยรายละเอียดของการเสียภาษีของตัวเองและภรรยาของปี2019ปีที่แล้วเนี่ยออกมาสดๆร้อนๆเลยครับเพราะว่านิวยอร์กไทมส์ไปขุดคุยว่าโดนัลด์ทรัมป์เสียภาษีน้อยมาก20 ปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยเสียภาษีชัดๆเพียงปี2016 2017เสียเท่าไหร่ทราบไหมครับทรัมป์เสียภาษีรายได้ส่วนตัวนี่750 เหรียญเองครับ750 เหรียญนี่ 20,000 กว่าบาทเองนะครับแต่ว่าโจไบเดนและภรรยาปล่อยของออกมาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้เพื่อจะมาให้ประชาชนคนอเมริกันเห็นว่าเขาเสียภาษีมากกว่าโดนัลด์ทรัมป์มากขนาดไหนปี2019ปีที่แล้วนี่โจไบเดนและภรรยาเสียภาษี300,000 กว่าเหรียญ300,000 กับ750 เหรียญนะครับนี่คือความแตกต่างที่โจไบเดนต้องการจะเรียกว่าชกหมัดแรกตั้งแต่ก่อนขึ้นเวทีเลยก็ว่าได้และประเด็นเรื่องเสียภาษีนี่รับรองครับว่ามีการยกขึ้นมาพูดแน่นอนถึงว่าแม้ว่าใน6 หัวข้อที่ตั้งเอาไว้โดยพิธีกรเนี่ยคือคริสวอลเลซแห่ง Fox News Sunday ตั้งเอาไว้6 หลักหัวข้อใหญ่ก็คือเรื่องโควิด -19 เรื่องประวัติส่วนตัวเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเหยียดผิวและเรื่องของการที่จะฟื้นฟูประเทศชาติอย่างไรต่อไปแต่ว่าระหว่างที่จะแบ่งเป็นทั้งหมด90 นาที1 ชั่วโมงครึ่งเนี่ยจะแบ่งเป็นบล็อก6 บล็อกตามหัวข้อหลักและก็จะเข้าสู่15 นาทีต่อบล็อกในหัวข้อต่างๆ15 นาทีต่อหัวข้อหนึ่งมันอยู่ที่ฝีมือของพิธีกรที่จะบริหารเวลาและไม่ให้2 คนนี้เนี่ยโยนคำถามใส่กันเองเพราะว่ามีความเป็นไปได้นะครับว่าด้วยอารมณ์ที่ร้อนอย่างทรัมป์บอกว่าฉันไม่ต้องเตรียมอะไรมาก่อนคือปกติเวลาผู้สมัครรับเลือกตั้งจะขึ้นเวทีเผชิญหน้ากันเนี่ยต้องมีการซ้อมใหญ่ซ้อมนี่เสมือนจริงเลยนะครับจะตั้งเอาคนที่
สมมุติว่าเป็นอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยแล้วมาซัดตั้งคำถามดุเดือดรุนแรงที่สุดที่คาดว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะถามเนี่ยแล้วตอบยังไงที่ปรึกษาก็จะมาซ้อมว่าอันนี้ตอบอย่างนี้อันนี้ยาวไปสั้นไปท่านอย่ายิ้มท่านอย่าทำหน้าบึ้งตึงท่านอย่าโกรธนะถ้าเขาถามยั่วยุเนี่ยนะท่านจะต้องนิ่งก่อนแล้วท่านเอาตัวเลขสู้อย่างเดียวเลยเนี่ยเป็นวิธีการของโค้ชซึ่งทรัมป์บอกกับนักข่าวบอกผมไม่ต้องซ้อมไม่ต้องฝึกอะไรเพราะว่าผมเจอพวกคุณพวกนักข่าวผมก็ซ้อมอยู่ทุกวันละซ้อมซัดกับพวกคนอยู่ทุกวันแล้วนะครับดังนั้นกับโจไบเดนแล้วทรัมป์บอกสบายมากแต่โจไบเดนนั้นซ้อมแน่นอนครับเพราะว่าทีมของโจไบเดนเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเตรียมการเพราะว่าคาดลำบากว่าทรัมป์จะเล่นเกมอย่างไรทรัมป์จะเอาข้อมูลอะไรมาแต่ก็พอจะเดาออกแล้วครับเช่นมีการคาดการณ์ว่าทรัมป์จะต้องพูดถึงลูกชายของโจไบเดนที่ไปอยู่ที่ยูเครนแล้วก็ไปทำธุรกิจที่มีข้อหาต่างๆซึ่งทรัมป์ก็เคยบอกกล่าวกับผู้นำของยูเครนบอกว่าคุณช่วยสอบสวนลูกชายของโจไบเดนหน่อยก็กลายเป็นเทปเสียงที่ออกมาสร้างความฮือฮาพอสมควรว่าทรัมป์ข้ามประเทศไปยูเครนเลยนะให้ผู้นำยูเครนเนี่ยมาช่วยสอบสวนคู่แข่งตัวเองในประเทศอย่างนี้เนี่ยมาเท่ากับไปเชิญชวนให้ต่างประเทศมาแทรกแซงธุรกิจหรือว่าการเมืองในประเทศหรือเปล่าขณะเดียวกันแน่นอนครับฝ่ายทรัมป์ก็ต้องเตรียมคิดว่าโจไบเดนจะเล่นประเด็นอะไรบ้างก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าทรัมป์เนี่ยมีเรื่องให้โจไบเดนซัดเกือบจะทุกประเด็นเลยอยู่ที่ว่าโจไบเดนจะใช้ยุทธศาสตร์อะไรโจไบเดนจะใช้หมัดหนักหมัดน็อกถ้าเป็นมวยไทยก็จะใช้เข่าใช้ศอกอย่างไรบ้างต้องดูครับเพราะว่าโจไบเดนนี่ก็เป็นนักโต้วาทีเป็นนักปราศัยที่มีประสบการณ์ยาวนานนะครับดังนั้นอย่านึกว่าทรัมป์จะไม่เตรียมการตั้งรับโจไบเดนในแง่นี้ถึงแม้ว่านี่ครับให้ดูภาพสดๆนะครับจากเวทีครับจะเห็นว่าพิธีกรก็จะนั่งอยู่ตรงข้างล่างตรงกลางจะมีโพเดียม2 ฝั่งพิธีกรก็จะบอกว่าท่านมีเวลาคนละ2 นาทีคำถามผมถามเสร็จท่านจะตอบได้คนละ2 นาทีและอีกท่านหนึ่งสามารถจะตั้งคำถามย้อนถามได้แต่ถามผ่านผมนะครับอย่าถามกันเองเดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องมีอารมณ์โมโหซึ่งกันและกันซึ่งก็ไม่แน่ครับผมไม่เชื่อว่าทรัมป์จะทำตามกติกาเท่าไหร่หรอกเคยดูเข้าดีเบตก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไม่พอใจยังไงเขาก็จะชี้นิ้วไปที่พิธีกรบอกคุณถามงี้ไม่แฟร์คุณถามผมอย่างนี้ได้ยังไงคุณให้เวลาผมน้อยกว่าหรือว่าคุณโอนเอียงเข้าข้างคู่แข่งผมอะไรทำนองนั้นวิธีการของทรัมป์นี่เป็นเรื่องที่พิธีกรต้องหนักใจพอสมควรแต่ว่าแน่นอนคริสวอลเลซก็เป็นมือเก๋าครับในการดำเนินรายการอย่างนี้ทั้งหมดนี้จะมีดีเบตอีก2 ครั้งครั้งต่อไปจะเป็นรองประธานาธิบดีแล้วก็คือไมค์เพนซ์จะเจอกับคามาลาแฮร์ริสวันที่7 ตุลาหลังจากนั้นทรัมป์กับไบเดนจะเจอกันอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายรอบนั้นเป็นรอบตัดสินฉะนั้นรอบนี้มีความแค้นเคืองมีอารมณ์ค้างอย่างไรต้องไปรอรอบหน้าเหมือนกันถามว่าคืนนี้คนอเมริกันเกือบ100 ล้านที่เชื่อว่าจะฟังผ่านมือถือติดตามผ่านไลฟ์สตรีมมิ่งและโทรทัศน์เนี่ยจะเปลี่ยนใจเขาได้บ้างไหมก็อยู่ที่ว่าจำนวนคนที่ยังไม่ตัดสินใจคนที่บอก undecided เนี่ยจะมีมากน้อยแค่ไหนยังไม่ตัดสินใจก็คือฟังและมาตัดสินใจแต่ส่วนใหญ่ผมก็เชื่อว่าคนที่ชอบทรัมป์ก็คงไม่เปลี่ยนความคิดอะไรมีแต่จะหมั่นไส้โจไบเดนมากขึ้นถ้าหากทรัมป์แพ้ในการโต้วาทีขณะเดียวกันคนที่เชียร์โจไบเดนก็เปลี่ยนใจยากกว่าแฟนประจำของทรัมป์อีกเพราะว่าคนที่เชียร์โจไบเดนเนี่ยไม่ใช่เชียร์โจไบเดนอย่างเดียวแต่มีความจงเกลียดจงชังทรัมป์อย่างหนักหน่วงเลยครั้งนี้ถามว่าณนาทีที่ผมพูดอยู่นี้ถ้าเลือกตั้งอเมริกาวันนี้ใครชนะตามโพลนี่ก็คือไบเดนชนะครับไบเดนชนะภาพรวมล่าสุดเลย ABC โพลออกมาบอก
ในภาพรวมทั้งประเทศนั้นไบเดนนำทรัมป์อยู่ 7% แล้วถ้าลงไปในแต่ละรัฐที่เป็นรัฐที่เป็นรัฐชี้ชะตาผมเรียกรัฐชี้ชะตาก็คือ battleground states ประมาณ8รัฐเนี่ย6รัฐอย่างน้อยที่ไบเดนนำอยู่อีก2รัฐนั้นสูสีคู่ขี้หายใจรถต้นคอกันจริงๆแต่ยังไม่มีรัฐไหนที่ทรัมป์ชนะไบเดนเด็ดๆหรือว่าชนะขาดยังไม่มีเลยดังนั้นคนที่บอกว่าทรัมป์น่าจะชนะนะเพราะว่าทรัมป์เนี่ยคราวที่แล้วสู้กับฮิลลารีคลินตันเมื่อ2016เนี่ยตอนแรกคุณก็บอกโอ้ยฮิลลารีชนะแง่ 100% ด้วยซ้ำไปทรัมป์ไม่มีทางแต่ว่าเสียนทั้งหลายก็ถูกหักปากกาโดยสิ้นเชิงโพลทั้งหลายแหล่ผิดไปหมด 90% ผิดหมดเลยครับเพราะว่าลืมไปว่ามีฐานเสียงที่ไม่ปรากฏตัวเนี่ยของคนอเมริกันชนชั้นกลางผิวขาวที่ตกงานรายได้กลางถึงต่ำไม่ชอบเดโมแครตเลยไม่ชอบฮิลลารีคลินตันเลยและคิดว่าทรัมป์ซึ่งมาจากข้างนอกและเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จพอสมควรและมีภาพที่เป็นแอคชั่นแมนทำงานสู้จะเป็นปากเสียงให้กับชนชั้นกลางเสียงนั้นแหละที่ไปใช้สิทธิ์และทำให้ทรัมป์ชนะโดยที่ไม่ปรากฏในโพลใดๆเลยครั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับก็มีคนอยากจะบอกว่าไม่แน่นะใครอย่าไปคิดนะว่าโพลทั้งหลายแหล่เนี่ยบอกว่าไบเดนจะชนะแล้วทรัมป์จะแพ้นะเผลอๆมันจะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยก็คือว่าโพลทั้งหลายแหล่ผิดหมดก็ได้เอาละเราไปฟังดีเบตกันเลยครับเราเริ่มต้นนี่ครับพิธีกรคริสวอลเลซคนนี้ดังนะครับwill not shake hands at the beginning of tonight's debate. จะไม่จับมือกันนะ2 คน The audience here in the hall has promised to remain silent. No cheers, ไม่ตบมือนะคุณฟัง or other ห้ามส่งเสียง interruptions, so we and more importantly you can focus on what the candidates have to say. No noise except right now as we welcome the Republican nominee President Trump ยกเว้นตอนนี้ปรบมือตอนต้อนรับครับท่านเองนะ President Biden มาแล้วครับมวยคู่เอกขึ้นเวทีแล้วครับนี่ครับดูโดนัลด์ทรัมป์ครับดูหน้าตาขรึมๆไบเดนยกมือเฉยๆครับทักทายฮาวายูเฉยๆนะครับในใจก็รู้แหละว่าจะต้องเล่นคุณให้เสร็จ Supreme Court แล้วครับเรื่องเสนอชื่อเอมี่บาร์เรตให้เป็นตุลาการศาลสูงสุดYou say the Constitution is clear about your obligation and the Senate's to consider คุณมีสิทธิ์คุณบอกคุณมีสิทธิ์จะเสนอชื่อ Vice President Biden, you say that this is an effort by the President and Republicans to jam through an appointment and ท่านบอกว่าไบเดนบอกท่านบอกไม่เหมาะสม abuse of power. My first question เป็นการใช้อำนาจทางที่ผิด Why are you right in the argument you make and your ช่วยบอกที่ว่าทำไมคุณถึงพูดถูก Where do you think a Justice Barrett would take the court? President Trump, in this first segment, you go first, 2 minutes. 2 นาที Thank you very much, Chris. I will tell you very simply, we won the election. Elections have consequences. เราชนะเลือกตั้ง We have the Senate. We have the เรามีเสียงส่วนใหญ่ในวุฒิ We ส have ภา a phenomenal nominee, respected by all, top academic. คนเก่งมาก Good in every way. Good in every way. เก่งที่ In ทุกทาง fact, some of her biggest endorsers are very liberal people.From Notre Dame and other places. So I think ผู้ she's สนับสนุน going to be มีทั้ง fantastic. ฝ่ายเสรีนิยมและอนุรักษ์นิยม Even if we did it after the election itself, I have a lot of time after the election, as you know. So I think that she will be outstanding. She's going to be as good as anybody that has served in that court. คนนี้ชื่อเอมี่บารัตนะครับที่มาแทนรูธกินสเบิร์กที่เพิ่งเสียชีวิตไป student he's ever had. He's been a professor for a long เป็น time in a ศา great สตรา school. จารย์มายาวนาน And we won the election, and therefore we have the ก็เราชนะเลือกตั้ง right to choose เรามีสิทธิ์ her. And very few people knowingly would say otherwise. And by the way, the Democrats, they wouldn't even think about not doing it. If they had, the only difference is they're trying to do it faster.
บอกถ้าเป็นเดโมแครตเนี่ยนะเดโมแครตทำเร็วกว่านี้เองโธ่ But the problem is they didn't have the election. ก็เพราะว่าเดโมแครตแพ้เลือกตั้งอ่ะผมชนะเลือกตั้งอ่ะ That would happen in reverse also. ดูไบเดนยิ้มๆนะครับ So we won the election and we have the right to do it. มีสิทธิ์เพราะเราชนะเลือกตั้ง President Trump, thank you. Same question to you, Vice President Biden. Biden. You have 2 minutes. Well, first of all, thank you for doing this and looking forward to this, Mr. President. Thank you, Joe. The American people have a right to have a say in who the Supreme Court nominee is. คนอเมริกันมีสิทธิ์ที่จะออกเสียงว่าใครมาเป็นตุลาการศาลสูงสุด They're not going to get that chance now because we're in the middle of an election already. เพราะตอนนี้เราอยู่ระหว่างการเลือกตั้ง Tens of thousands of people have already voted. คนได้ใช้สิทธิ์กันละเป็นหมื่นคนแล้วฉะนั้นเราต้องรอให้ผลเลือกตั้งออกมาก่อนสิเพราะว่านั่นเป็นทางเดียวที่คนอเมริกันจะแสดงจุดยืนของตัวเองเรื่องนี้ Now, what's at stake here is the president's made it clear he wants to get rid of the Affordable Care Act. He's been running on that, he ran on that, and he's been governing on that. He's in the Supreme Court right now trying to get rid of the Affordable Care Act. บอกว่าทรัมป์ต้องการจะยกเลิกกฎหมายสวัสดิการสุขภาพและตอนนี้เรื่องนี้อยู่ในศาลสูงสุด If it goes into court, and the justice, and I have nothing. I'm not opposed to the justice. She seems like a very fine person. ว่าผมไม่ได้มีอะไรต่อต้านท่านเอมี่บาร์ She thinks that เป็นคนดี the Affordable Care Act is not constitutional. The other thing that's on the court, and if it's struck down, what happens? Women's rights are fundamentally changed. บอกว่าถ้ากฎหมายเรื่องของสวัสดิการสุขภาพถูกตีตกโดยศาลจะทำให้คนเสียหายเยอะเลย And that ended when we in fact passed the Affordable Care Act. And there's 100 million people who have pre-existing conditions. And they'll be taken away as well. คนก็จะเสียสิทธิ์ไปเป็นหมื่นเป็นแสนคน ดังนั้นไม่ควรให้ศาลพิจารณาเรื่องนี้ในขณะที่กำลังเข้าสู่การเลือกตั้งเพื่อตัดสินให้คนอเมริกันตัดสินว่าใครจะมาเป็นประธานาธิบดีก่อน บอกว่าทรัมป์บอกประชาชนพูดแล้วนี่ประชาชนพูดแล้วนี่ประชาชนก็เลือกผมแล้วนี่ 10 years ago or so, she said a president and the Senate is elected for a period of time, but a president's elected for 4 years. We're not elected for 3 years. I'm not elected for 3 years. บอกผมไม่ได้เลือกมา3 ปีนะผมเลือกมา4 ปีนะตอนนี้ผมยังนั่งอยู่ในตำแหน่งนะ During that period of time, we have an opening. I'm not elected for 3 years. I'm elected for 4 years. ผมถูกเลือกมา4 ปีไม่ใช่3 ปี Joe, the 100 million people is totally wrong. I don't know where you got that number. The bigger problem that you have is that you're going to extinguish 180 million people with their private health care that they're very happy with. That's simply not true. Well, you're certainly going to socialism. ยกตัวเลขมาแล้วครับสู้กันด้วยตัวเลขแล้วครับ Gentlemen, we're now into open discussion. Open discussion. Yes, I agree. Go ahead, Vice President. Number one, he knows that what I proposed. What I proposed is that we expand Obamacare. โอบามาแคร์คือกฎหมายนี่แหละครับกฎหมายสุขภาพสมัยโอบามาซึ่งทรัมป์ไม่ชอบเลยเพราะทรัมป์จะให้ยกเลิกให้ได้ไบเดนบอกว่ามันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนมาก They do. They will under my proposal. It's not what you've said, and it's not what your party said. Your party doesn't say. ทรัมป์ไม่ยอมทรัมป์แทรกเข้ามาเลยครับพิธีกรกำลังปวดหัวแน่นอนดูสิครับแย่งกันพูดแหละครับ I am the Democratic Party right now. The platform of the Democratic Party is what I, in fact, approved of. What I approved of. Now, here's the deal. The deal is that it's going to wipe out pre-existing conditions. And by the way, the 200,000 people that have died on his watch. How many of those have survived? นี่พูดถึงคนตายโควิดนี่นะ What does it mean for them going 200,000 คนเนี่ย
the แล้ว Affordable ก็ Care คำว่า Act. กฎหมายประกันสุขภาพเลิกไปทำไง military people dying because you ทรัมป์ couldn't ไม่ยอม provide them proper ทรัม health ป์ care in the military. So don't tell me I'm about happy this. to talk about And if you were here, Look, it here's wouldn't the be deal. 200. อันนี้ยุ่งแล้วครับ 2 million people เพราะว่าแย่งกันพูด because แล้วครับ you were late on the draw. ดูสิ You didn't want me to ban China, และนี่ผม which was กำลัง highly เห็นใจ infected. พิธี You กร didn't want me to คริส ban วอลเลสมากเลยว่า เอ๊ะคุณแย่งกันพูดอย่างนี้ใครจะฟังรู้เรื่อง It would have been much later, Joe. Mr. President. แล้วมาแล้ว You're talking about 2 million ต้องทำหน้าที่แล้วครับพิธีกร Moderator, we are going to talk about COVID in the next segment. เดี๋ยวพูดเรื่องโควิด Let เดี๋ยว me ตอน finish. The ช่วงต่อ point ไป is that the president also is opposed to Roe v. Wade. That's on the ballot as well in the court. And so that's also at stake right now. ไบเดนบอกว่า And so ใน the election บัตร is เลือก all ตั้งเนี่ย right. มันมีประเด็นขอความเห็นประชาชนในหลายเรื่อง Why Because is it you on the said- ballot? ดังนั้น It's on the ballot. It's on the ballot in the I don't court. think so. In the court. แล้วก็อยู่ในศาล Nothing ด้วย happening นะ there. Donald, would And you you just be don't quiet know for a minute? her view on Roe v. Wade. You I don't know don't her know. view. Well, all right. Let's talk. พิธี We ก got ร a บอ lot ก to unpack here, gentlemen. We got a lot of time, so. ว่าใจเย็นๆเรามีเวลา And then we'll come back to Roe v. Wade. Roe v. Wade นี่ก็เป็นชื่อของกฎหมายอีกฉบับหนึ่งเกี่ยวกับสังคมประกันสังคม In which the Trump administration, along with 18 state attorneys general, are seeking to overturn That's right. Obamacare, to end Obamacare. You have spent the last Because they want to give good health care. If I may ask my question, sir. Good health care. Over the last 4 years, you have promised to repeal and replace Obamacare, พูด but ถึ you งการ have จะ never ยกเลิก in these 4 Obamacare years come up with a plan, a comprehensive plan Yes, to I have. replace Obamacare. Of course I have. Well, I'll I give got you an rid of the opportunity. When I individual finish, I'm going to mandate. give you an Excuse me. opportunity. I got rid of ทรัมป์ไม่ยอมฟังคำถามด้วยซ้ำไป Big chunk of comprehensive Obama. That plan. is absolutely a big thing. That was the worst I part of didn't ask, Obamacare. sir. Yes, You're that was the debatingนี่ worst part of พิธีกรไม่มีโอกาสพูดเลย That's Joe. I The know. individual mandate was the most นี่ผมคาดไว้ครับว่าทรัมป์จะเล่นเกมนี้ I got rid of คือ it. ถ้าไม่ยอมฟังคำถาม ผมจะพูดของผมModerator of this debate, and I would like you to let me ask my question. Let me and you ask can answer your question. let me ask my You, question in the course of these 4 years, have never come up with a comprehensive plan to replace Obamacare and คงไม่ง่ายหรอกครับ just this last ดีเบตนี้ Thursday, เพราะว่า you signed a ทรัมป์ potentially symbolic executive จะแทรก order to แม้กระทั่ง protect พิธีกร people with สั่นหัว pre-existing ขณะ conditions 5 days ขณะ before ฟังคำถามก็สั่นหัวไป So my question, sir, is what is the Trump healthcare plan? What is a First of all, Trump I guess I'm healthcare debating plan you, not him, but that's okay. I'm not surprised. Let me just tell you something that there's nothing symbolic. I'm cutting drug prices. I'm going with ผม favored กำลัง nations, ตัดรา which คา no ลดราคา president ยา has the courage to do because you're going against big pharma. Drug prices สู้ will be กับบริ coming ษัท down ทำยาใหญ่ 80%. You could have done it during your 47-year period. in ๆบอกว่า government, เนี่ย but โจ you didn't do อยู่ it. อยู่ในสภา Of course it's not 47 ปียังไม่ทำเรื่องพวกนี้เลย Healthcare. All of the things that we've done, He has not cut insulin. I healthcare. give you an example. Insulin. ไม่ฟังคำถาม It was destroying families, ทรัมป์จะ destroying พูดสัก people อย่าง because I'm getting it for so cheap. บอกว่าเนี่ยผมทำให้ราคาลดราคายาลดลงตั้งเยอะ So cheap. Take a look at all of the drugs that what ดู we're doing, prescription drug prices. ดูยาสิ We're going to allow ยา our ที่หมอ governors now สั่ง to สิ go to other countries to buy drugs because When in they fact- pay just a tiny As I fraction. say, of this what is we do. open discussion. No, Let but me this ask is you what about, this you'll is be big happy, stuff. sir, you'll be happy. I'm about to pick up on one of your points to ask the vice president, which is he points out that you would like to add บอก a ท่านประธานธิบดี public option ใจเย็นเดี๋ยว to Obamacare. ประเด็นเนี่ย And the ผมจะถาม argument ท่าน that he makes โจไบเดน and the Republicans make is that that is going to end private insurance. It is and not. will, if I can sorry. ask you the question, it will Not what end your party says, by the way. it will do end Trump. private insurance and create a government takeover of healthcare. It does Your not. response It's to that? only for those people who are so poor they qualify for Medicaid. They can get Biden that ต้อง free in most states except อัด governors เข้ามาแล้ว who นะครับ want to มิฉะนั้นเนี่ย deny จะไม่มี people ทางได้ who are พูด poor เลยครับ Medicaid. พูด Anyone ถึง who เรื่องราคา qualifies for ยา Medicare, พูดถึง excuse me, สวัสดิการ Medicare รักษาพยาบาล automatically be enrolled in the public option. The vast majority of the American people would still not be in that option. Number one. Joe, you Number agreed two. do. with Bernie Number- Sanders, I- who's I- far left, on the Trump could just manifesto sack him. bill, Well, and that manifest- gives you socialized medicine. Look, hey, Are you I'm saying not you going to didn't listen to agree? him. The fact of the matter is, I beat Bernie Sanders. Not by much. I beat him a whole hell of a lot. I'm Not by here much. standing facing you, old buddy. Pocahontas would have left Well, 2 days I tell earlier. you- would have lost มันไม่ every ใช่การ vote. ดีเบต He knows how to do his ที่จะฟังกันรู้เรื่องแล้วล่ะครับ Here's the deal. I got very lucky. I'm going to get very lucky tonight as well. And tonight I'm going to With make what? sure because With what? here's the deal. Here's the deal.
The fact is that everything he's saying so far is simply a lie. I'm not here to call out his lies. ที่ Everybody knows ถ้า he's a liar. ที่ทรัมป์พูดเมื่อสักครู่นี้โกหกทั้งสิ้นไบเดน Make sure. Graduated last in your class, not first in your class. I want to make Mr. sure. President, can you let him finish, sir? No, he doesn't know how to do that. Can you let him finish sir บอกว่าท่านทรัมป์ท่านให้โจไบเดนพูดจบก่อนได้ไหม The wrong night at the wrong time. Listen, you agreed with Here's the Bernie deal. Sanders to the The manifesto. whole idea. Let him. There is no manifesto. Number Please one. let him speak, Mr. Number two. Let him speak Mr. President You just lost the left. ไม่ยอม You ทรัมป์ก็ไม่ agreed ฟัง with Bernie Sanders on a plan. Folks, absolutely folks, do you have any idea what this clown's doing? อันนี้เละครับ คืนนี้ดีเบตคืนนี้ I tell you what. รับรองว่าคนที่นั่งดูจอทีวีคนอเมริกันแล้วก็ดูมือถืออยู่สดๆเนี่ย จะต้องร้องโอกอากัน ถ้าเป็นแฟนไบเดนก็บอกไอ้ทรัมป์มันแย่เว้ยไม่ทรัมป์มันแทรกตลอด แล้วถ้าเป็นแฟนทรัมป์ก็จะบอกว่าโจพูดไปทันหรอกพูดไปทันทรัมป์หรอก million people getting health care through Obamacare now that he wants to take it away. บอกว่าเนี่ยทรัมป์จะปล้นเอาผลประโยชน์ทางด้านรักษาพยาบาลจากประชาชนไป And by the way, he doesn't know how. He doesn't know how to do that. He has never offered a plan. ดูสิครับดูสิครับว่าต่างคนต่างแย่งกันพูดอย่างนี้แล้ว ตอนนี้คริสวอลเลซพิธีกรเนี่ยมีอยู่ทางเดียวเลยครับ คือจะต้องทุบโต๊ะครับ เพราะว่าทรัมป์แย่งพูดอย่างเดียวเลยไม่ยอมให้ไบเดนพูดเลย Listen, this is the way it is, and that destroyed. That they shouldn't even call it Obamacare. Then I had a choice to make. Do I let my people run it really well, or badly? If I run it badly, they'll เรื่อง probably blame โอบามาแคร์หรือว่าเรื่องกฎหมายว่าด้วยสวัสดิการรักษาพยาบาลเรื่องใหญ่ เพราะมันคือกระเป๋าตังค์ของคนอเมริกันชนชั้นกลางโดยเฉพาะแล้วก็ชนที่ยากจน แต่ว่าเราไม่ได้ฟังครับ เพราะว่าเนี่ยแย่งกันพูดอย่างนี้เราก็ไม่รู้ว่านโยบายเรื่องนี้ต่างกันยังไง Let the Vice President talk. Please let the Vice President talk. Plan for health care. Of course we do. Please. He sends out wishful thinking. He has executive orders that have no power. He hasn't lowered drug costs for anybody. He's been promising a health care plan since he got elected. Trump โกหก Trump ไม่ได้ลดราคายา Everything else he talks about. He does not have a plan. เขาไม่มีแผน And the fact is, this man doesn't know what he's talking about. หมอนี่ไม่รู้ว่าพูดอะไรอยู่ This man doesn't know what he's talking about เลยนะครับ If Senate Republicans, we were talking originally about the Supreme Court here. If Senate ตอนนั้นเนี่ยพูดถึงเรื่อง Supreme Court แล้วอยู่ดีมาเป็นเรื่องนี้ได้ไง Justice Barrett, there has been talk about ending the filibuster or even packing the court, adding to the 9 justices there. You call this a distraction by the president, but in fact it wasn't brought up by the president. It was brought up by some of your Democratic colleagues in the Congress. So my question to you is, you have refused in the past to talk about it. Are you willing to tell the American people tonight whether or not you will support either ending the filibuster or packing the court? Whatever position I take on that, that'll become the issue. The issue is the American people should speak. You should go out and vote. You're in voting โจไบเดนถูกถามเรื่อง your senators know how strongly you feel. กฎกติกาในสภาในตุลาการศาลสูง แต่ว่าโจไบเดนพูดกับกล้องว่าขอให้คนอเมริกันออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง คือโจไบเดนพยายามหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงเรื่องกรณีแต่งตั้งผู้พิพากษาสูงสุดคนใหม่เพราะว่าบอกว่าให้หลังเลือกตั้งก่อน We have ended this segment. We're going to move on to the second segment. เอาจบแล้วเวลาหมดแล้วเอาเรื่องต่อไป Keep yapping, man. The people understand, Joe. 47 years you've done nothing. They understand. All right. The second subject is COVID-19. COVID-19 หัวข้อต่อไป Let's try to be serious about it. We have had more than 7 million cases of coronavirus in the United States. บอกว่า7 ล้านคดี7 ล้านคนป่วย people have died. Even ตายไป after we produce a vaccine, experts say that it could be months or even years before we come back to anything approaching อาจจะต้องใช้เวลาหลายเดือนหรือเป็นหลาย My ปี question for both of you is based on what you have said and done so far and what you have said you would do starting in 2021,
Why should the American people trust you more than คนอเมริกันทำไมต้องเชื่อคุณคนใดคนหนึ่งนี้ว่าจะสามารถบริหารจัดการเรื่องโควิดได้ล่ะ In this case, the question goes to you first, sir. 2 minutes uninterrupted. uninterrupted ด้วยนะ2 นาทีห้าม 200,000 dead. ห้าม As you said, over 7 million infected แทรก in the นะครับ United States. We, in fact, have 5%, 4% of the world's population, 20% of the deaths. 40,000 people a day are contracting COVID. ติดเชื้อโควิดวันละ 40,000 about between 750 and 1,000 people a day are dying. When he was presented with that number, he said, it is what it is. Well, it is what it is because you are who you are. That's why it is. The president has no plan. The president has no plan บอกว่าประธานาธิบดีไม่มีแผนสู้โควิดเขาไม่รู้ว่ามันร้ายแรงขนาดไหนทรัมป์รู้ว่าโควิด-19เนี่ยเป็นโรคร้ายแรงแต่ไม่ได้เตือนประชาชนเลยบอกว่าประชาชนไม่แพนิคไม่แตกตื่นทรัมป์เนี่ยสิแตกตื่น The people we had on the ground in China should be able to go to Wuhan and determine for themselves how dangerous this was. He did not even ask Xi to do that. He told us ไม่ได้ขอสีจิ้นผิง Xi was doing. ช่วย He said we owe him a debt พูด of ถึง gratitude for being so เรื่องอู่ฮั่น transparent with us. And what did he do then? He then did nothing. He waited and waited and waited. He still didn't have a plan. I laid out back in March exactly what we should be doing. And I laid out again in July what we should be doing. We should be providing all the protective gear possible. We should be providing the money the House has passed in order to be able to go out and get people the help they need to keep their businesses open. Open schools that cost a lot of money. You should get out of your bunker and get out of the sand trap ออก and จาก get in บัง your เกอร์ golf ข้าง course and ใต้ go ทำเนียบ Oval ขาว Office เข้า and ไป bring หาประชาชน Democrats, สิ Republicans, and fund what needs to be done แล้ว now ก็ to หา save เงิน lives. มา So แก้ if ปัญหา we would have listened to you have 2 minutes, sir. if we would have listened to you, the country would have been left wide open. Millions of people would ทรัม have ป์บอก died. ถ้า Not เราทำตามที่คุณพูดนะ 200,000. โจ One person is too much. It's China's fault. It should have never happened. คนอเมริ They กันจะ stopped แย่ it หม from ดเนี่ย going มันเป็น in, ความ but ผิด it ของ was จีน China's fault. And by the way, when you talk about numbers, you don't know how many people died in China. You คุณ don't ไม่ know รู้ how เลย many ว่า people ตาย died in เท่าไหร่ที่ Russia. เมืองจีน You don't know how many people died in India. They don't exactly give you a straight คุณ count. ไม่ Just ตาย so you อินเดีย understand. จีนตายเขาไม่ได้ให้ But if you ตัว look เล at ข what จริง we've done, I closed it, and you said he's xenophobic. He's a racist, and he's xenophobic because you didn't think I should have closed our country. Wait a minute. It's his 2 minutes. You didn't think we should have closed our country because you thought it was terrible. You wouldn't have closed it for another 2 months. By my doing it early, in fact, Dr. Fauci said, President Trump saved thousands of lives. อ้างหมอใหญ่ฟาวซี่เลยว่าเนี่ยหมอฟาวซี่บอกเลยว่าผมเนี่ยช่วยชีวิตคนนะเป็นพัน Oh, really? Go take a look. The governors said I did a phenomenal job. Most of them said that. ผู้ว่ารัฐสัญญาบอกว่าผมทำได้ดี necessarily on my side said that. อาจจะผู้ว่าบางรัฐเท่านั้นเองที่ไม่ได้อยู่ข้างผม We got the gowns, we got the masks, we made the ว่าเรา ventilators. ส่งหน้ากากออกเราส่งอุปกรณ์ออก Away from a vaccine, we're doing therapeutics already. Fewer people are dying. คนตายน้อยลง Far fewer people are dying. We've done a great job. The only thing I haven't done a good job, and that's because of the fake news. No matter ที่ what ทำไม่ we ได้ say ดี to เพราะ them, ไอ้ they พวก give you เฟก bad นิว press. ทั้งหลาย It's just fake news. They give you good press. They give พวก me เฟก bad นิวส์เนี่ย press because that's the ออก way it is, ข่าวช่วย unfortunately. คุณ But let me just แต่ไม่ tell you ช่วย something. ผ I ม don't care. I've gotten used to it. But I'll tell you, Joe, you could never have done the job that we did. You don't have it in โจ your คุณ blood. ไม่ You มี could ทาง have never ทำ done งาน that ได้ job. ดีเท่าที่พวกเราทำ I หรอ know ก how to do the job. I know how to get the job. Well, ผม you รู้ didn't do very well in swine flu. H1N1, you were a disaster. Your โอ้ own chief H1N1 สมัยนั้นน่ะคุณแย่มากห่วยมาก People died, not 200,000. There was no. ก็สมัยนั้นไม่มีตายเป็น200,000อย่างสมัยนี้ You made a point. Let him answer And it. there was no one. We didn't shut down the economy. บอกว่าเราไม่ได้ It's his economy ปิด that's being close he's shut down เศรษฐ The กิจ reason it's shut down is because look, you folks at home, how many of you got up this morning and had an empty chair at the kitchen table because someone died of COVID? How many of you were in a situation where you lost your ถามประชาชนเลยวันนี้ที่บ้านคุณมีใครป่วยตายด้วยโควิดใช่ไหมกี่คน You would have lost far How more many people. people? Far That is- more people. And, You would have been and by the way, months late. your own, You were his, months his, behind me, own, Joe. his own CDC director says we could lose as many as another 200,000 people. Two of the questions I'm going to ask.
focusing on the future first, President Trump, you have repeatedly ท่าน either ประธานา contradicted ธิ or บดี been at odds with some of your government's own top scientists. The week before last, the head of the Centers for Disease Control, Dr. Redfield, said it would be summer before the vaccine would become generally available to the public. You said that he was confused บอกว่าเนี่ย and ใช้เวลาอี mistaken. กโน้น Those ปี were your โน้น two เนี่ยกว่า words. จะมีวัคซีน แต่ว่าท่านบอก Dr. ว่า Slawi, the head of your Operation Warp Speed, คุณ has said บอกว่าหมอ exactly ใหญ่ the same thing. สับสน Are เอ they ง both wrong? Well, I've spoken to the companies, and we can have it a lot sooner. It's a very political thing because people like this would rather make it political than save lives. It is a very political thing. ทรัมป์บอกว่าไอ้เรื่องวัคซีนมันเป็นเรื่องการเมืองมาก I've spoken to all of the people that you have to speak to. We have great Moderna, Johnson & Johnson, and others. Johnson Johnson They can go ร้าน faster than that บริษัท by ผลิ a ตยา lot. ทั้งหลายแหล่กำลัง Become ทำ very อย่างเต็มที่ political because the left, or I don't know if I call So it you're left, I don't know suggesting what I that the call it. head of your Operation Warp Speed, Dr. Slawi? I disagree with him. Yeah, no, I disagree with both of them. And he didn't say that. หมอ He ทรัมป์ said บอกผมไม่เห็นด้วยกับพวกหมอ it could ใหญ่ also be much ทั้ง sooner. CDC If I had ทั้งหมอใหญ่ my office Fauci He talked about the summer, sir, before it's generally available, just He like said Dr. it's a Redfield. possibility that we'll have the answer before November 1st. November It could 1st? also I'm be talking about when after it's that. generally อาจจะ available. เขาบอกว่า We're อาจจะ gonna ได้ deliver ก่อน it วัน right ที่ away. 1 We have พฤศ the จิกา military อาจจะ all ก่อน set หน้า up. นั้นก็ได้ Logistically, they're all set up. We have our military that delivers soldiers, and they can do 200,000 a day. They're going to be This is delivering the the same man It's who all told set you up. by Easter this would be gone away. By the บ warm อกว่า weather, ทรัม it'd ป์ be พูดนะ gone. บอกอีสเตอร์มันก็หายไปแล้ว Miraculous, โร like ค a นี้ miracle. จำได้ By ไหม the way, maybe you could inject some bleach in your arm, and that would take care of it. This is the That same was said man. อ๋อเนี่ย sarcastically. ทรัมป์เคยพูดยังไง That was said And so sarcastic. here's บอก the ฉี deal. ดสีก็ไปก็หายแล้ว This man is เดี๋ยวพอ talking ถึง about ช่วง a vaccine. Every ปลายปีมันก็หายแล้ว Every serious company is talking about maybe having a vaccine done by the end of the year, but the distribution of that vaccine will not occur until sometime beginning or the middle of next year to get วัน it เนี้ย out. If we บริ get ษัท the ยาส่วนใหญ่ vaccine, บอกว่า and ไอ้ pray วัคซีน God กว่า we จะ will. แจกแค่ประชาชนได้โน่น Mr. กลาง Vice ปี President, หน้า สิ้น on ปี that หน้า vaccine, I want to pick up on this question, though. You say the public can trust the scientists, but they can't trust President Trump. In fact, you said that again tonight. Your running mate, Senator Harris, goes further, saying the public health experts, quote, will be muzzled, will be suppressed. Given the fact that polls already show that people are concerned about the vaccine and are reluctant to take it, are you and your running mate, Senator Harris, contributing to that fear? No more than the question you just asked him. You pointed out. He puts pressure and ถาม disagrees with โจไบเดน his ว่า own คุณ scientists. และรอง But you're saying you Everybody can't, knows. Secretary แฮร์ริส Harris ของ is คุณ saying you น่ะ can't trust the scientists. พูดทำให้ No, ประชาชน you can't ต trust ก the ใจเกินเหตุ scientists. หรือเปล่า She didn't say that. You can't trust She the said that public health Did say experts, that. quote, will be muzzled, will be Yes. suppressed. Well, that's what he's going to try to do. But there's millions of scientists, there's thousands of scientists out there, like here at this great hospital, that don't work for him. นัก Their วิทยา job ศาสต doesn't ร์หมอ depend ทั้ง on him. เป็นร้อย That's เป็น not- พันเนี่ยที่ไม่เห็น they're ด้วย the กับ people- โดนัลด์ and ทรัม by ป์ the way, Spoke to the and Fauci, scientists that are in by charge. the way, They will have and the vaccine very soon. Let him finish. do you believe for a moment what he's telling you in light of ถาม all ประชาชน the ว่า lies ท่าน he's เชื่อ told you about สิ่งที่ทรัมป์พูดเลยเหรอ the whole issue relating to ท่านเชื่อ COVID? ทรัมป์ He ได้เลย still ได้ hasn't หรือ acknowledged that he knew this was happening, เพราะ knew ว่า how dangerous เขา it was รู้ gonna ด้วยว่า be มันอัน back ตราย in แค่ไหนโค February, วิด and he didn't even tell แต่ you. ไม่บอก He's ประชา on ชน record as saying it. He panicked or he just looked at the stock market. One of the เขา two. ดูแต่ตลาด Because หุ้น guess what? A lot of people died. And a lot more are going to die unless he gets a lot smarter, a lot quicker. คนจะต้องตายเพิ่มอีก Did you use the word smart? So you said you went to Delaware State, but you forgot the name of your college. You didn't go to Delaware State. วันนี้เหรอ You คุณใช้คำว่า graduated smart เหรอ either the คุณบอกคุณ lowest or จำ almost ชื่อ the มหาวิทยาลัย lowest in ที่ your class. คุณ Don't ไป ever เรียน use ที่ the word smart เดลาแวร์ยังไม่ได้เลย Don't จะ ever ส use มาร์ท that ได้ไง word. Oh, give me a break. Because you know what? There's nothing smart about you, Joe. 47 years. คุณ you've น่ะไม่ done มีอะไร this. ที่สมาร์ทเลย You would have had, let me just tell you something, Joe. No, If you would have had the charge of what I was put through, I had to close the greatest economy in the history of ผ our ม country. ทำเศรษฐกิจ And by the ดี way, ที่ now สุด it's ใน been ประวัติศาสตร์ building อเมริ up. กา We're going to Going get up to the fast. economy in the next segment, sir. Okay. It's going up fast. Okay. Look forward to talking. When it comes to how the virus has been พูดถึง handled กลับมาพูด so ไวรัส far, นะอย่าโม้เรื่องเศรษฐ the กิจ two of you เอาไว้ have คราว taken หน้า very เอาไว้ different ช่วงหน้า approaches, and this is going to affect how the virus is handled going forward by whichever of you ends up becoming the next president. I want to quickly go through several of those. Reopenings.
Vice President Biden, you have been much more reluctant than พูดถึง President reopening หมายถึงการเปิดให้ the economy ธุรกรรมทั้งหลายแหล่กลับมาทำปกติ Because he doesn't have a plan. If I were running, โจ I know บอกว่า how ก็ what the ทรัม plan ป์ไม่ is. มีแผน You've นะ got to provide these businesses the ability to have the money to be able to reopen with เขา the ต้องให้ PPE ธุรกิจ as ทั้ง well หลายเนี่ย as with เปิด the มาได้ sanitation เพื่อที่จะ they สร้างรายได้ need. You กลับ have to provide them ต้องมี with แผน Well, he's just shush for a minute. Tell it to Nancy Pelosi and And Schumer. ทรัมป์คุณเงียบสักพักได้ไหม Nancy Pelosi คุณ and เงียบหน่อยได้ไหม Schumer, ผมจะ they have พูด a plan. He won't even meet with them. The Republicans won't meet with him in the Senate. And he sits on his golf course. And well, I mean, เนี่ยทรัมป์ไปอยู่ในสนาม You กอล์ฟ probably play more than I do, Joe. What about this question of reopenings and the fact Well, he wants to shut down this ทรัม country. ป์บอกโจต้องการปิดธุรกิจหมด แต่ผมอยากจะเปิด Wait a minute, Joe. Let me shut you down for a second, Joe, just for 1 second. คุณก็เงียบบ้างสิผมจะพูด He wants to shut down the country. Trump He just went ทรัมป์บอก through it. โจต้องการ Because we ปิด didn't know ประเท anything ศ about the disease. Now we found that elderly people with heart problems and diabetes and different problems are very, very vulnerable. We learned a lot. เนี่ยเรารู้ว่าคนแก่เนี่ยเปราะบางมากต่อไวรัสตัวนี้ But he wants to shut it down. แต่เขาต้องการ More ปิด people will ปิด be ประเทศ hurt by continuing. If you look at Pennsylvania, if ดู you look ดู at รัฐ certain Pennsylvania states that have been shut down, they have ดูสิรัฐ Democrat พวกเนี้ย governors all. ที่ปิด One of the reasons they shut down is because they want to keep it shut down until after the election. เพราะว่าแผนเขาคือปิดรัฐต่างๆ จนกระทั่งหลังเลือกตั้ง But those states are not doing well that are shut down which is right masks. now. respond to that. Wants President to shut Trump, down the you whole have country. begun to increasingly question the effectiveness of masks as a disease หน้ากากอ่ะ In fact, recently you ท่านทรัมป์ cited the ท่าน issue บอกว่า of หน้ากากไม่มีประโยชน์อะไร touching their เรื่อง masks and สู้ touching กับโควิด plates. Are you questioning No, I think the masks are efficacy okay. of You have to masks? understand, if you look, I mean, I have a mask. นี่ผมบอกมาสก์โอเคเนี่ยนะแต่นี่เอาควักออกมาเลยนะครับควักหน้ากากออกมาเลย นี่เตรียมแผนมาครับ Social distancing and all of the things. เราเห็นด้วยผมเห็นด้วย social distancing เห็นด้วยหน้ากาก When needed, I wear masks. Okay, let me ask. เมื่อจำเป็นผมก็ใส่หน้ากาก Wear masks like him. Every time you see him, he's got a mask. He could be speaking 200 feet away from it. He shows up with the biggest mask I've ever seen. ก็ดูโจใส่ตลอดเลยเนี่ยขนาดอยู่ 200-300 เมตรยังใส่เลยเกินไป The way to open businesses is give them the wherewithal to be able to open. We provided money. The But I Congress. was asking you, sir, about masks. Well, masks make a big difference. His own head of the CDC said if we just บอก wore ว่าเนี่ย masks หน้ากากมัน between สำคัญ now- มาก if everybody wore masks in social CDC distancing เนี่ย between now and ควบคุม January, โรคยังบอกเลยว่า we could save สำคัญ up to มาก 100,000 lives. มัน It matters. รัก They've also It said the matters. opposite. They've also And มัน said, สามารถเซฟคน serious person said ชีวิต the opposite. เป็นพัน No So, well, look serious at I wanna Dr. ask you- Fauci. Dr. Fauci said the He opposite. did not I say want to the ask you, we He got a said little very bit more than a strongly, minute left in this masks segment. are not good. Then he changed his mind. บอกหมอฟาวซี่เองอะตอนแรกเขาบอกว่ามาสก์ไม่ดีหน้ากากไม่ดีตอนนั้นก็เปลี่ยนเอง Your different approaches has even affected the way that you have campaigned. President Trump, you're holding large rallies with crowds packed อัน together. เนี้ยท่าน thousands ทรัมป์ of หา people เสียงเนี่ย outside. คนมาเยอะเลยเนี่ยไม่ใส่หน้ากากใส่บ้างไม่ใส่บ้าง Vice President Biden, you are holding much smaller. ไบเดนท่าน events. มีจัดชุมนุมแต่น้อยจำนวนคนเล็กกว่า What's true? Nobody shows up to his rallies. All right. In any case, ไม่มีใครหรอกไป rallies, why งานหาเสียงของ you go โจ first. อะ Because people want to hear what I have to say. เพราะว่าคนอยากฟังผมอะ My job as a president, and I'll have 35,000 people โอ้ show up. ผมมี 20,000-30,000 คนอะ We use airports. Are you not hangars, worried and about we the have a disease lot of issues, people. sir? Well, so far we have had no problem ถึง whatsoever. ถึงวันนี้ไม่มีใครติดเชื้อมาชุมนุมกันเยอะ And we do them outside. We have tremendous crowds, as you see. เรามีคนมาเยอะมาก and literally on 24 hours notice. And Joe does the circles and has 3 people someplace. โจจัดเนี่ยบางทีมีแค่3 คนเอง One of the last big rallies he had, and a reporter came up to him to ask him a question. He said, no, stand back. Put on your mask. Put on a mask. Have you been tested? I'm way far away from those other people. That's what he said. I can't. I'm going to be okay. He's not worried about you. He's not worried about the people out there breathing. บอกว่าทรัมป์เนี่ยนักข่าวจะวิ่งมาถามคำถามก็บอกโน่ใกล้ๆคุณใส่หน้ากากหรือเปล่าแต่ว่าอยู่ดีๆก็ปล่อยให้คนแห่กันมาเยอะแยะไม่ใส่หน้ากากนี่มันยังไง Yes, I would. He's been totally irresponsible the way in which he has ทรัมป์เป็นคนไร้ความรับผิดชอบโดยสิ้น the เชิง social distancing and people wearing masks, basically encourage them not to. เพราะคล้ายๆกับไม่บอกคุณไม่ต้องใส่หน้ากากหรอก You would have done the same thing, but you can't. Nobody cares. Gentlemen, can we move บอก on? ว่าเนี่ยทรัมป์บอกเนี่ยไบเดน
ถ้ามีคนเยอะมาฟังคุณนะคุณก็ทำเหมือนผมนั่นแหละแต่ไม่มีใครไปฟังคุณไง faster than expected from the shutdown. Much faster. In the second quarter, the unemployment rate fell to เศรษฐกิจละ 8.4% จำนวนคนตกงาน The Federal Reserve says the hit to growth, which is going to be there, is not going to be nearly as big as they had expected. President Trump, you say we are in a V-shaped recovery. ทรัมป์ท่านบอกว่า Vice President Biden, you say it's more of a K-shape. ทรัมป์บอกว่าเราจะฟื้นเศรษฐกิจเราเป็น V แต่ว่าโจไบเดนบอกเป็น K Trump, in this segment, you go first. So we built the greatest economy in history. เรา We สร้าง closed เศรษฐ it กิจ down ยิ่ง because ใหญ่ of the ที่สุด China ในประวัติ plague. ศา When สต the ร์ plague came in, we closed it down, which was very hard psychologically ตอน to do. ไว He รัส didn't มา think แล้ว we ก็ should ปิด close เศร it ษฐ down, กิจ and he บ้าง was wrong. And แต่มัน again, ยาก 2 million people would be dead now instead of ถ้าผมไม่บริหารดีตายแล้ว 2 ล้านคนแล้ว Should have never happened from China. But what น่ะ happened จีน is ไม่ควรจะปล่อยมันออก we มา closed it down and now we're reopening. And เรากำลังจะเปิดกลับมาอีกครั้งหนึ่ง we had 10.4 million people in a 4-month period that we've put back into the workforce. เราให้คน That's a record 10.4 ล้านคน the likes of กลับ which ไปมีงาน nobody's ท ever seen before. And he wants to close down the ำและ he โจ shut it ไบเดน down ต้องการ again. จะปิด He โร will งงาน destroy ปิด this country. You know, a lot shut of people down between drugs and alcohol and depression, when you start shutting it down, you take a look at what's เพราะ happening ไป in some of your ปิดโรงงาน Democrat-run ปิด states ธุร where กิจ they have เนี่ย these คนก็จะเริ่ม tough ติดยา shutdowns. คุณ And ก็ I'm จะเริ่ม telling ซึ you ม it's เศร้า because they don't want to open it. One of them came out last week. You saw that. Oh, we're going to open up on November 9th. Why November 9th? Because it's after the election. They think วัน they're เนี้ย hurting พวก us เดโมแครต by พูด keeping ถึง them closed. วันที่ They're 9 พฤศ hurting จิกา people. เพราะอะไร เพ People ราะมัน know หลัง what to เลือก do. ตั้งแล้ว They can social distance. They can wash their hands. They can wear masks. They can do whatever they want. But they got to open these states up. When you look at จะ North เปิดเนี่ย Carolina, หลัง when จาก you look at เลือกตั้ง these เพราะอะไร governors ทรัม are ป์กำลัง under กล่าวหา siege. ว่า Pennsylvania, เดโมแครตต้องการปิด Michigan, เพื่อ and a couple of others. ที่จะ You gotta ทำลาย open these states up. ความน่าเชื่อถือ It's ของ not ทรัมป์ fair. จนกระทั่งหลัง We're เลือก talking ตั้ง about almost เพื่อหวัง the ช same นะ thing เลื in อกตั้ง prison. And you look at what's going on with divorce. Look at what's นี่ going ดู on with จำนวนคน alcoholism หย่า and ร้าง drugs. ก็ It's สูง a ขึ้น very, very sad thing. เวลา And ปิด he'll close ประ down เท the ศ whole country. เพราะ This ไว guy รั will สเนี่ย close down the whole country and destroy our country. เพราะถ้า Our ปิดประเท country ศ is มันก็ coming ทำลาย back ประเทศเรา incredibly well, setting records as it does it. We don't need somebody to come in and say, let's shut it down. เราไม่ต้องการคนที่เข้ามาแล้วบอกว่าปิดเศรษฐกิจ As I said, posing the question, the president says it's a V-shaped recovery. You say it's a K-shaped recovery. What's the difference? The difference is millionaires and billionaires like him in the middle of the COVID crisis have done very well. วันเนี้ยคนรวยอย่างทรัมป์เนี่ยในช่วงไวรัสในช่วงโควิดเนี่ยโอ้ยรวยขึ้นอีก Because of his profligate tax เพราะว่าได้ประโยชน์จากการลดภาษีพวกเศรษฐี on the market. But you folks at home, แต่ว่าเนี่ยท่านประชาชนที่อยู่ที่บ้านเนี่ย and all the small towns and working class เนี่ยเมืองเล็กๆชนชั้นกลางทั้งหลาย This guy paid a total of ไอ้หมอนี่ $750 จ่ายภาษี in แค่ taxes. 750 เหรียญ Sir, it's his yeah, I understand. You've agreed to the 2 minutes, so please let him have it. Do I get my time back? The fact is that he has, in fact, worked on this in a way that he's going to be the first president of the United States to leave office having fewer jobs in his administration than when he became ทรั president. มป์จะเป็นประธานาธิบดีคนแรกที่จะออกจากตำแหน่งโดยที่ตอนที่ออกจากตำแหน่งคนจะมีงานทำน้อยกว่าตอนที่เขาเข้ามา Those people who have been on the front lines, those people who have been saving our lives, those people who have been out there dying, people who've been putting themselves in the way to make sure that we could all try to make it. And the idea that he is insisting that we go forward and open when you have almost half the states in America with a significant increase in COVID deaths and ครึ่ง COVID หนึ่งของประเทศ cases in the United States มี of จำนวน America. And he wants ติด to open เชื้อ up more. โควิด Why does he สูง want to ขึ้น open it up? Why แล้ว doesn't ทำไม he ถึง take เปิด care of the American- ทำไมถึง You เปิด can't โดยไม่ fix สน the ใจผล economy ที่จะตามมา until you fix the COVID crisis. And he has no intention of doing anything about making it better for you all บ at อกว่า home มันก็ทรัมป์ in ไม่ terms มี of แผ your นอะไร health ที่ and จะ your ทำให้ safety. มาตรฐานชีวิตพวกคุณ Why are ชนชั้น schools กลางเนี่ย open? ดีขึ้น Because หรือ it ชน costs a lot of money คนที่ to มี open ปัญหาเศรษฐกิจ safely. ดีขึ้น You know, มีแต่คนรวยที่ได้ประโยชน์ administration going to give the teachers and school students masks, and then they decided no, couldn't do that because it's not a national emergency. ตอนแรกว่าจะให้แจกหน้ากากครูและนักเรียนทั้งหลายแต่ว่าทรัมป์บอกไม่เอามันไม่ใช่เป็นภาวะฉุกเฉินของประเทศ He ought to get
on the job and take care of the needs of the American people so we can open safely. เขาจะต้องดูแลให้แน่ใจว่าประชาชนปลอดภัยก่อนจะเปิด People want their schools. No, people want their ทรัมป์ schools บอก open. They don't want to คน be ต้อง shut การ down. ให้โรงเรียน They เปิด want their state shut เขาไม่ต้องการ down. ปิ They ด want their restaurants. I look at New York. It's so sad what's ดู happening นิว in ยอร์ก New สิ York. It's น่า almost เศร้า like มาก a ghost town, and I'm not sure it can ever recover. What นิวยอร์กจะไม่มีวันฟื้นได้เลย People want their places open. They ประ want ชา to ชน get ต้อง back to การ their ให้ people. ที่ They'll ทำการ be โรงเรียน safe. เปิด They want their schools open. โรงเรียนเปิด I'm the one that brought back football. By the way, I brought back Big Ten football. It was me and ผมนั่นแหละเป็นคนให้ฟุตบอลกลับมาเล่นได้ people of Ohio are very proud of โอไฮโอรัฐเนี่ยที่เขาดีเบตอยู่เนี่ยโอ้ภูมิใจมากเลยที่ผมเอากีฬากลับมาได้ Forward in a moment, but first, Mr. President, as you well know, there's a new report that in 2016, the year you were elected president, and 2017, your first year as เรื่องภาษี president, มาแล้ว you paid ภาษีมาบอกว่าเนี่ย $750 a year in มีรายงานว่า federal ท่านเสีย income ภาษี tax. แค่ Each of those 750 เหรียญเมื่อปี 2016 และ I 2017 ใช่ know ไหม that you pay a lot of other taxes, but I'm asking you the specific question. Is it true that you paid $750 in จริงไหม federal ท่าน income taxes ท่านตอบหน่อย each of those 2 years? I paid millions of dollars. ผมจ่ายเป็นล้านล้าน in taxes, millions of dollars of income tax. And let me just tell you, there was a story in one of the papers. Show us your tax. ไม่ยอมตอบ $38 million. ทรัมป์ไม่ยอมตอบตรงๆครับว่าปี 2016 2017 เนี่ยจ่ายภาษีแค่ 750 เหรียญใช่หรือไม่ แต่ว่าทรัมป์จะตอบกว้างๆว่าผมจ่ายภาษีเป็นล้านล้าน There's a 118-page or so report that says everything I have, every bank I have, I'm totally under leveraged because the assets are extremely good, and we have a I built a Sir, I'm great asking you a company. specific ผมเนี่ยสร้างบริษัทยิ่งใหญ่ขึ้นมา I understand all of that. ผมเข้าใจพิธีกรบอก No, Mr. President, I'm asking you a question. I'm asking you a question Will you tell us how much you paid in federal income taxes ตอบผมหน่อย 2016 and 2016 2017 คุณจ่ายเท่าไหร่ You paid millions of dollars. Millions of dollars ผมจ่ายเป็นล้านล้าน And you'll get to see it. And you'll get to see it. But let me just tell you, Chris, let me just tell you something that it was the tax laws. I don't want to pay tax. Before I came here, I was a private developer. I was a private ผมเป็น business people. นักธุรกิจ Like เอ every กชน other private เหมือนกับ person, ทุกคน unless they're stupid, they go through the laws, and that's what it is. ถ้า He คุณไม่ passed โง่ a tax คุณก็ bill ต้องดูกฎ that หมาย gave us หา all these ทาง privileges for depreciation and for tax credits. We หา built a ทาง building and we พูด get ง่ายๆ tax คือหา credits ทาง like the จ่ายภาษีน้อยที่สุด Pennsylvania tax Energy credit Credit ต่าง which, by the way, was given to me by the Obama ๆ administration. if you can believe รัฐบาล that. โอบามาให้สิทธิพิเศษเรื่องภาษีผม That happened, but Vice that's President Biden, you want to respond? Yeah, I do want to respond. ไบเดน The บอก tax code that made him, put him in a position that he pays less tax than a school teacher makes on the money a school teacher makes is because of him he says he's smart because he can take advantage of the tax code. And he does take advantage of the tax code. That's why I'm going to eliminate the Trump tax cuts. And I'm going to eliminate those tax cuts. And make sure that we ไบ invest เด in น the บอก people ว่า who in fact ที่ need ทรัม the ป์ help. ได้ประโยชน์ People out เพราะ there ว่า need help. กฎหมายสมัย Why did you do it over ทรัมป์เนี่ย 25 ผมจะเลิก Why didn't you do it เพราะ over the Because you last weren't 25 president years? screwing things up. You were a senator, and You're by the the way, worst you were a president vice. America has ever had. Hey, Come Joe, on. let me just tell you, ปัญหาเรื่องภาษีเนี่ยเป็นปัญหาที่ผมเชื่อว่าทรัมป์เนี่ยต้องเตรียมตัวมาอย่างดีแล้วล่ะแต่คำตอบก็คือว่าปี 2016 2017 เนี่ยที่นิวยอร์กไทม์จะเอาเอกสารมาบอกว่าจ่ายภาษีแค่ 750 เหรียญเนี่ย 20,000 กว่าบาทเนี่ยทรัมป์ไม่ตอบตรงๆทรัมป์บอกว่าผมจ่ายเป็นล้านๆเลยแต่ไม่ระบุ Mr. ปี Vice ไหนอย่าง President, your economic plan, แล้วก็อ้างว่า if you were to be elected president, เพราะว่ากฎหมาย focuses on มันเปิดทางให้ big ผมเนี่ย taxes ลดค่าใช้จ่าย and หักค่า spending. I want to ผม focus ขาด first ทุน on the taxes. ผมก็สามารถหัก You เป็นค่าใช้จ่าย propose ได้ more than $4 trillion over a decade in new taxes on individuals making more than 400,000 พูดถึงนโยบายภาษีของท่านทั้งสองเป็นยังไง corporations. President Trump says that kind of an increase in taxes is going to hurt the economy as เพราะ it's ว่า just coming ท่าน out of a ท่าน recession. ทรัมป์บอกว่า Just take a look at ต้องหัดลดภา what ษี the analysis done by Wall Street firms points out that my economic plan would create 7 million more jobs than his in 4 years. ไบเดนบอกว่าเนี่ย number แผ one. นเศรษฐกิจ And ผมจะ number สร้างงาน two, 7 ล้าน it ตำ would แหน่ง create an additional $1 trillion in economic growth because it would be แล้วก็ about จะทำให้เศรษฐกิจ buying โตขึ้น American. That we have 1 to ล้านล้าน make the เหรียญ federal government spend $600 billion a year on everything from ships to steel to buildings and the like.
And under my proposal, we're going to make sure that every penny of that has to be made by a company But in respectfully, America. sir, I'm talking about taxes, not spending. By the way, I'm going to eliminate a significant number of the tax. I'm going to make the Biden- corporate tax 28%. It shouldn't be 21%. ไบเดนบอกว่าจะขึ้นภาษีนิติบุคคลจาก 21 เนี่ยขึ้นไป 28 ไม่ลดให้ละเหมือนสมัยก่อน Why didn't you do it before when you were vice president with Obama? Because you, in fact, passed that. That was That's right. your I got tax it. proposal. I got it done. And you know what happened? Yeah, you got it done. Our economy boomed And, like it's never and boomed. The economy is Mr. busted. President, Let me finish. Mr. President, let me pick up on that. You would continue your free market approach. แต่ท่านทรัมป์ท่านจะเดินหน้านโยบายตลาดเสรีต่อใช่ไหม American people. Let me, Excuse me. but in Obama's, you talk about the economy booming, it turns out that in Obama's final 3 years as president, more jobs were created, 1.5 million more jobs than in the first 3 years of your presidency. They had the slowest recovery. พิธีกรบอกว่าสมัยโอบามา3 ปีแรกสร้างงาน1.5 ล้านมากกว่าคุณสมัยทรัมป์ They took over something that was down here. All you had to do is turn on the lights and you pick up a lot. But they had the slowest economic recovery since 1929. Let me tell you about the stock market. When the stock market goes up, ต it ลาด means หุ้น jobs. It also means 401ks. If you got in, if you ever became president with your ideas, you want to terminate my taxes, I'll tell you what, you'll lose half of the companies that have poured in here will leave, and plenty of ถ้า companies คุณ that are น already โย here บาย will leave ทรัมป์บอกว่าไบเดนถ้าเอานโยบายเรื่องภาษี คุณจะขึ้นภาษีกลับมาเนี่ยครึ่งบริษัทในตลาดหุ้นจะหายไปเลย The worst recession short of a depression in American history. I was asked to bring it back. We were able to have an economic recovery that created the jobs you're talking about. We handed him a booming economy. ตอนที่เขาเข้ามาทรัมป์ก็มาเนี่ยท่านโอบามาส่งมอบเศรษฐกิจที่ดีที่สุด ให้ Is it fair to say he blew it when, in When fact, COVID there was record low unemployment before COVID? Yeah, but because what he did, even before COVID, manufacturing went in the hole. Manufacturing went in the hole. Excuse number me, one. Chris, wait. Number two. ก่อนโควิดนี่ไบเดนบอกว่าเศรษฐกิจการผลิตร่วง Chris, they said it would This take a guy- miracle to bring back manufacturing. I brought back 700,000 jobs. They brought back บอก nothing. ผม They gave เอา up on สร้างงาน manufacturing. 700,000 ตำแหน่ง Standard fare. I'm the guy He that brought totally back the gave up ตอนนี้ on เอาตัวเลขมาสู้กันเนี่ยคนก็งงครับผมเชื่อว่าคนอเมริกันทั่วไป ดูอยู่เนี่ยบอกตรงว่าเชื่อตัวเลขใครกันแน่ไอ้นี่ก็บอกเก่งเพราะเอาสร้างงาน 700,000 ตำแหน่ง ไบเดนก็บอกโอ้ยสมัยโอบามาเนี่ย 1.5 ล้านตำแหน่งเพิ่มเข้ามา Many car companies came in from Germany, from Japan, went to Michigan, went ตอน to นี้ Ohio. แย่งกันพูดอีกแล้วครับ Mr. Vice President, go ahead. And so you take a look at what he's actually done. He's done very little. His trade deals ทรั are ม the ป์ same way. ทรัมป์ He ทำ talks about แย่มาก these เทรด trade ดีลทั้งหลายแหล่ข้อตกลง he การ talks ค้า about ก็ the ยกเลิก deal. China's perfected the art of the steal. We have a higher deficit with China now than we did before. ตอนนี้เรามี We have the highest เสียดุลการค้ากับจีนมากกว่าทุกสมัย Down 18%. China ate your lunch, Joe, and no wonder your son goes in and he takes out billions of dollars. Takes out billions of dollars to manage. He makes millions of dollars. And also, Simply while we're not at it, true. why is it, just out of curiosity, the mayor of Moscow's wife gave your son $3.5 million. แล้วบอกลูกคุณน่ะได้เงินจากเมียของนายกเทศมนตรีมอสโกอ่ะมันมาจากไหนเอาละครับ Ask a question, let him answer. None of that is true. Oh, really? He didn't Totally, get No, hey, Mr. President, It's totally- Mr. President discredited. Totally discredited. And by the way, Well, wait, he let's didn't get $3.5 million, Joe? Mr. Vice He got Mr. $3.5 President. นี่ซัดละซัดตรงเลยครับไม่สนใจพิธีกรละบอกโจลูกชายคุณไปได้เงินจากนายกเทศมนตรีเมียนายกเทศมนตรีมอสโกจริงหรือเปล่า Fact. Well, you There's have not raised an issue. Let the Vice President answer. discredited. Did Burisma pay him $183,000 a month with no experience in energy? Mr. Look, President. my son did nothing wrong. ลูกผมไม่ได้ทำอะไรผิด Mr. President. let him ไบเดน answer. บอก He doesn't want to let me answer because he knows I have the truth. ไบเดนบอกว่าเนี่ยทรัมป์พยายามจะพูดทับผมไม่ให้ผมตอบเพราะว่าเขารู้ว่าผมรู้ความจริง Media, by our allies, by the World Bank, by everyone has discredited. As a matter of fact, บอกว่าเนี่ยข่าวนี้คนก็บอกปฏิเสธมาเยอะแยะแล้ว
So let me under ask you oath. this, Henry, Joe. No, under no, oath. go ahead, Mr. I'm listening to you. People under, You got $3.5 he million testified- from Moscow. ไม่รู้อะทรัมป์ไม่สนใจ he testified คือทรัมป์ under คิดว่า oath that คน his ฟังเนี่ย administration said, "I did my job and I ถ้า did it เขาแทรก very เข้ามา well." คนฟังก็จะฟังเขา โดยไม่สนใจว่ากติกาเป็นอย่างไร Go ahead, sir. Sure, you've already fired most of them because they did a good job. Some people don't do Well, a good here's job. the- With you, Go they ahead. say, You get here's the, the wait a minute. You get the final word, Mr. Well, it's hard to get any word in with this clown. Excuse me, this. hey, let this me just person. say to you, No. I'm Mr. President. I'm $3.5 Mr. million, President. Joe. That is simply Why did not he true. deserve $3.5 million from It did- Moscow? ทำไมลูกชายคุณได้เงิน 3.5 ล้านเหรียญ About families and ethics. I don't want to do that. I mean, his family we could talk about all night. His family's My already. family. เอาละถ้าพูดถึงเรื่องครอบครัวเอาละผมพูดได้ทั้งคืนเลยโจไบเดนบอก And that's such a. They're right here. Mr. That's such Every a great. single one of เห็น them. ไหมครับ ตอนนี้เละแล้วครับ My เพราะว่า family, his ทรัมป์ family, เอาเรื่องลูกชายไบเดนบอกเอาไหมเอาเรื่องลูกชายเรื่องครอบครัวเดี๋ยวผมก็พูดได้ทั้งคืน Doesn't want to talk about what you need. You, the American ใน people. ตอนนี้ It's ไบเดน about ใช้ you. วิธีการมองไปที่กล้อง That's what พู we're ด talking กับ about. ประชาชนคว้าเสียงแล้วครับบอกท่านต้องตัดสินใจแล้วนะดูสิ Vice President, no. Can I be honest? It's a very important Try to be question. honest. He stood up. No. He stood up. The- ทรัมป์เอาละ No. Ukraine. No, sir. With a เอายูเครนแล้วเอาเรื่องลูกชายในยูเครนละ You know what? Absolutely not true. Tape doing it. You're going to Not have tape. True. gentlemen. Is- I hate Gentlemen. to raise my voice, He's but on it seems tape. to be. Why should I be different than the two of you? So here's the That's a deal. good point. We have 6 segments. We have ended that Yeah. segment. We're going to go to the next segment. In that segment, you each are going to have 2 uninterrupted moments. In those Uninterrupted 2 moment นะ minutes, หัวข้อต่อไป You can say anything you want. I'm going to ask a question about race, but if you want to answer about something else, go ahead. But I think that the country would be better served if we allowed both people to speak. ประชาชนจะได้ประโยชน์นะครับ ถ้าท่านเนี่ยกรุณาฟังอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็อย่าไปแทรก Oh, that's all right, but he does plenty. Well, less than sir. นี่ less เหมือน than- เด็กเลยนะครับ no, less than ครู you เนี่ย have. บอกว่า Please แกสอง continue คน on. เนี่ยอย่าพูด The แย่ง issue กัน of พูด race. Vice President Biden, แล้วก็ you're ทรัมป์ saying บอกว่าก็เขาเริ่มก่อนนะ President Trump's response to the violence in Charlottesville 3 years ago when he talked about very fine people on both sides นี่พูดถึงเรื่อง was what สีผิว directly แล้วครับ led you to launch this run for president. Oh, yeah, sure. President Trump, you have often said that you believe you have done more for black Americans than บอก any ท่านประธานาธิบ president ดี with the พูดเสมอว่า possible ท่านได้ทำให้ exception คนผิว of ดำมาก Abraham กว่า Lincoln. My question for the two of you คน is อื่น why should voters trust you rather than คำถาม your คือ opponent to deal with ทำไม the race ผู้ issues มีสิทธิ์เลือก facing ตั้ง this ถึงต้อง country เชื่อ over the next ท่าน 4 ทั้งสอง years? ว่า Vice President จะให้ Biden, ความ you เป็น go ธรรม first. กับคนผิว It's ดำมาก about ขึ้น equity and equality. It's about decency. ความ It's about the เท่าเทียม Constitution. And we have ตาม never ตามรัฐ walked ธรรมนูญ away from trying to require equity for everyone, equality for the whole of America. But we've never accomplished it. But we've never walked away from it like he has done. It is บอกว่า true. เราไม่ The เคย reason เดิน I หนี got ปัญหา racism เหมือน from ที่ those ทรัมป์ people. ทำ Close your eyes. Remember what those people look like coming out of the fields carrying torches, their veins bulging, and just spewing anti-Semitic bile, and accompanied by the Ku Klux Klan. A young woman got killed, and they asked the president what he thought. He said there were very fine people on both sides. บอกว่าเนี่ยทรัมป์ No เนี่ยมักจะพูด president's ชื่น ever ช said ม anything คน like that. ที่ทำอะไรผิดกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องผิว Second point เสมอ I'd make to you is that when Floyd was killed, when Mr. ฟลอย Floyd ด์ was คุณถึง killed, จอร์จฟลอยด์ there จำได้ was a นะครับ peaceful ที่ไป protest โดน in front of ตำรวจ the White ผิว House. ขาว What did he do? เอา He เข่า came out อัด of his ไปที่ bunker, คอเสียชี had วิต the military to use tear gas on him so he could บ walk อกว่าเนี่ย across ทรัมป์ to สั่ง a ให้ church ท and หาร hold up a Bible. ใช้ And then what แก๊ส happened after that? น้ำ The ตา bishop of that very church said that it was a disgrace. The general who was with him said all he ever wants to do is divide people, not unite people at all. บอก This ว่า is a ทรัมป์เนี่ย president พ who ยายาม has used ที่จะ everything as a dog แบ่งแยก whistle ประชา to ชน try to ไม่ generate ให้ racist ประชาชน hatred, รวมกัน racist division. This is a สร้าง man ความ who, in แตก fact, แยก you talk about helping African Americans. บอกนี่บอกช่วยคนผิวดำเหรอ 1,000 African Americans has been killed because of the coronavirus. จำนวนคน And ผิว if he ดำที่ doesn't do ตาย something ด้วย quickly, โคโรนา by ไว the end รั of ส the เท่าไหร่ year, 1 in 500 will have been killed. 1 in 500 1 ใน African 500 นะ Americans. This man This man? is the savior of African Americans. คนนี้เหรอ This man คนนี้เหรอ cares at all. เป็นคน This ช่วย man คนผิว has ด done virtually nothing. ำไม่ได้ทำอะไรเลย The fact is that you have to look at what he talks about. You have to look at what he did. And อย่า what ไป he ฟัง did ว่า has เขาพูด been อะไร disastrous ดูว่าเขาทำอะไร for the African American community. So President Trump, you have 2 minutes. Wow. Why should
Americans trust you over your opponent to deal with He racism? did a crime bill, 1994, where you call them super predators, African Americans, the super predators, and they've never forgotten it. They've never ส่วน forgotten it. 1994 เนี่ยคุณเคยใช้ So you did that, and they call you ศัพท์ super ดู predator, ถูก and I'm letting คน people ผิว out of ดำ jail now that you have treated the African American คุณน่ะโจ population community. คุณ You น่ะ have เคย treated ป the ฏิบัติ black ต่อคนผิว community ดำที่ about ย่ำ as แย่มาก bad ผม as ปล่อยเขาออก anybody จาก in this คุกนะเนี่ย country. You did the 1990, and that's why if you look at the polls, I'm doing better than any ดู Republican โพล has สิ done in a long time. ดูโพลสิ because ว่า they saw what you did. เกี่ยวกับเรื่อง You สี called ผิว them เนี่ยผมทำดีกว่า super ผู้ predators, นำ and you've called them Republican ที่ผ่านมา worse ต than ลอด that. Because you look back at your testimony over the years, you've called คุณ them a ลอง lot ย้อน worse กลับ than ไป that. As ประ far วั as ติ the ศาสตร์ที่ church คุ is ณนี่ concerned, เคยพูด and as ทำอะไร far as ไว้ the บ้างเกี่ยวกับ general's เรื่องคน concerned, ผิวด we just got the support of 250 military leaders and generals, total support. Law enforcement, almost every law enforcement group in the United States. I have Florida, I have Texas, I have ำรัฐ Ohio, ต่างๆ I นี่ have ผู้ ที่บัง excuse คับ me, ใช้กฎ Portland, หมาย the sheriff just came out today and he said, I support President Trump. นาย I don't อำเภ think อ you have any law ผู้บังคับ enforcement. ใช้ You กฎหมาย can't ทั้ง even หลาย say แหละ the บอก word ว่า law enforcement because เข้า if you ข้าง say ผม those words, you're going to lose all of your radical left supporters. คุณ And เนี่ย why จะ aren't you ต้อง saying those สูญ words? เสีย Why don't you say the words ผู้ law สนับสนุน enforcement? Because สุด you ขั้ว know what? ซ้าย If ของ they คุณ called ถ้า us คุณ in เอามาพูด Portland, เรื่องอย่าง we นี้ would put out that fire in a half an hour, but they won't do it because they're run by radical left Democrats. If เพ you ราะ look ว่า at บางรัฐ Chicago, เนี่ย if you look at มี any ผู้ว่า place ผู้ you บริหาร go in ที่เป็น Seattle, พวก they ซ้าย knew we were coming in the พวก following เดโม day, แครต and they put up their hands and we got back Seattle. ไม่ยอม Minneapolis, ให้มี we การ got บัง it คับใช้ก back, ฎหมาย Joe, because we believe in law and order, but you เรา don't. เชื่อในเรื่อง The top ระเบียบ 10 กฎ cities หมาย and just ความ about ศักดิ์สิทธิ์ the ของ top กฎหมาย 40 law and cities order are run by Democrats and in many cases radical left, and they've got you ใช้คำว่า wrapped around radical their left ต fingers, ลอด Joe, นะครับ บอก to ว่า a รัฐ point บาง where รัฐ you don't เนี่ย wanna บ say ริหาร anything โดย about พวก law and ผู้ order. ว่า And ที่ I'll เป็น tell you ซ้าย what, สุด the ขั้ว people of this country want and demand law and order, and you're คน afraid ใน to ประ even เทศ say นี้ it. ต้องการ law and order I want to return to the question of race. Vice President Biden, after the grand jury in the Breonna Taylor case decided not to charge any of the police with homicide, you said it raises the question, quote, whether justice could be equally applied in America. Do you believe that there is a separate but unequal system of justice for blacks in this country? คุณเชื่อไหมว่ามันกฎหมายมันมีสองระบบ แล้วก็ไม่เป็นธรรมกับคนผิวดำ in education and work and in law enforcement and the way in which it's enforced. But look, the vast majority of police officers are good, decent, ตำรวจ honorable ส่วน men and ใหญ่ women. เป็นคนดี They risk their lives every day to take care of us. เสี่ยงชีวิตทุก But there are วัน some เพื่อ bad จะทำ apples, ตาม and หน้า when they ที่ occur, when they find them, they have to be sorted out. They have to be held accountable. They have to be held accountable. And what I'm going to do as President of the United States is call together an entire group of people at the White House, well, everything from the civil rights groups to the police officers, the police chiefs, and we're going to work this out. ถ้าผมเป็นประธานาธิบดีเนี่ยผมจะให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งตำรวจทั้งฝ่ายภาคประชาสังคมมาพบกันที่ White House เพื่อจะหาทางที่จะแก้ปัญหาเรื่องความไม่เท่าเทียมความเหลื่อมล้ำที่เอาเปรียบคนผิวดำให้ได้ a system where people are held accountable. And by the way, violence in response is never appropriate. Never appropriate. ความรุนแรงไม่เคยเป็นคำตอบ All right, What is peaceful protest? When they run through the ทรัมป์บอกอะไรมันคือ peaceful protest อะไรมันคือการประท้วงอย่างสันติในเมื่อมีการปะทะมีการใช้ความรุนแรง President Trump, I'd like to continue with the issue of race. I promise we're going to get to the issue of law and order in a moment. This month, your administration directed federal agencies to end racial sensitivity training that addresses white privilege or critical race theory. Why did you decide to do that, to end racial sensitivity training? ทำไมท่านจึงต้อง Do you สั่ง believe that ให้ there ระ is งับการ systemic ฝึก racism เกี่ in ยว this กับ country, เรื่อง sir? การปฏิบัติผิวขาวผิวดำ I ended it because a lot of people were complaining that they were asked to do things that were absolutely insane. เพราะว่าผมเลิกเพราะว่าไอ้โครงการเนี้ยมีคนร้องเรียนว่าถูกขอให้ทำในสิ่งที่ไร้เหตุผล all over the place, and you know it, and so does everybody else. And he would know. What is Oh, it's radical totally about racist. racial sensitivity training? If you were a certain person,
you had no status in life. It was sort of a reversal. And if you look at the people, we were paying people hundreds of thousands of dollars to teach very bad ideas and frankly very sick ideas. And เพราะว่าไอ้คอร์สการฝึกสอนเนี่ยมีคนมาสอนที่เอาความคิดที่แย่ๆความคิดสุดขั้วมาสอนเราต้องกลับไปสู่ค่านิยมหลักของสังคมเพราะว่าพวกที่มาสอนในวิชาเทรนนิ่งเนี่ยมันสอนให้คนมีอคติ Here's the deal. I know a lot more about this. Let him finish. The fact is that there is racial insensitivity. People have to be made aware of what other ไบเดน people บอก feel ก็มัน like. มีปัญหาจริงๆคนอเมริกันจำนวนไม่น้อยเนี่ยไม่มีความรู้สึกตระหนักถึงความเหลื่อมล้ำเรื่องผิว But it makes a big difference. It makes a gigantic difference in the way a child is able to grow up and have a sense of self-esteem. เพราะว่าเราต้องการฝึกให้เด็กเนี่ยโตขึ้นมาเนี่ยด้วยความเคารพในความเท่าเทียมมีความรู้สึกละเอียดอ่อนต่อความเหลื่อมล้ำเรื่องสีผิว They look down on people who don't have money. They look down on people who are of a different faith. เราไม่ต้องการให้คนดูถูกอีกคนหนึ่งเพราะสีผิวหรือเพราะว่ามีฐานะทางสังคมที่แย่กว่าหรือว่าเศรษฐกิจที่แย่กว่า There's nothing we cannot do if we do it together. We can take this on and we can defeat racism in America. President Trump, sir. During the Obama-Biden administration, ช่วงโอบามาซัดกลับไปอีกแล้วครับ there was hatred. You บอก look ว่า at ยุคโอบามาไบเดนนี่ Ferguson, มี you แต่ look ความ at- จงเกลียด you go จ to งชัง very ซึ่ง many กันและกัน places. Look at Oakland. Look what happened in ดู Oakland. ดู Look what happened in Baltimore. โอ๊ก Look แล what นด์ บัล happened ติมอร์ in- นี่ Frankly, it was more violent than what I'm even seeing now. ว่ามันตอนนั้นรุนแรงกว่าตอนนี้อีก That the Democrats that run these cities don't want to talk like you about law and order. And you ว่าพวกเดโมแครตที่บริหารรัฐต่างๆเนี่ยไม่พูดถึงเรื่อง law and order เลย Are you in favor of law and order? Go ahead, say it. You asked a question, let him finish. Law and order. Loses Law left. and order. Let him Law and order with justice, where people get treated fairly. And the fact of the matter is, violent crime went down 17%, 15% in our administration. บอกว่ายุคผมเนี่ยยุคโอบามาเนี่ยอาชญากรรมลดลง 17% Mr. President, you're going to Mr. President, every record in the Mr. President, you're going to be very happy because we're now going to talk about law and order. places we had trouble were Democratic-run cities. That's เนี่ยล่ะทรัมป์จะเน้นตลอดครับว่าไอ้รัฐไอ้เมืองที่ผู้บริหารเป็นเดโมแครตมันจะมีความรุนแรงอย่างนี้ตลอด Mayors and Democratic governors, but in fact there have been equivalent spikes in Republican-led cities like Tulsa and Fort Worth. So the question is this really มันก็มีเมืองที่ผู้บริหารเป็น I think it's a Republican part ก็ of the มีความ issue. รุนแรง You can bring in a couple of examples, but if you look at Chicago, what's มาดู going on in ชิคาโก Chicago, สิ where 53 people were shot and 8 died shot. If you look at New York, where it's going up like nobody's นิว ever ยอร์ก seen anything, ชิ the คาโก numbers เนี่ย are going up พวกเดโมแครตบริหารทั้งนั้นเนี่ยดูสิมันเละขนาดไหน crime. It's อาชญากรรมมันขึ้นมายังไง what's going on. And he doesn't want to say law and order because he can't. บัด because เนี่ย he'll lose his ไบเดนไม่ยอมพูดคำว่า law and order เพราะว่า And once he เขาพูด does ไม่ได้หรอก that, it's over with. But if he ever got to run this country and they ran it the way he would ถ้า run it, หาก we ไบเดน would ได้บ have- ริหารประเทศนี้นะ suburbs would be gone. By the way, our suburbs would be gone, and you would see แล้วก็ problems like you've never เขตรอบๆเมืองของเราก็จะหายไปเพราะความมีความรุนแรง Go ahead, wait a minute. I was raised in the suburbs. This is not 1950. All these dog whistles on racism don't work anymore. Suburbs are by and large integrated. There's many people today driving their kids to soccer practice and/or to black and white and Hispanic in the same car as there have been any time in the past. ไบเดนบอกว่าเนี่ย What really is a threat เรา to the suburbs and their safety is his failure to deal with COVID. They're dying in the เรา suburbs. His ทำบ failure ริ to หาร deal with the ทั้งใน environment. เมือง They're และ being บริเวณ shut ร up. อบ They're being burned out ๆที่ because ทุกวันนี้ he has refusal to คน win. ต่างสี That's ผิว why the ก็ suburbs อยู่ are ร่วมกันได้สมัยเรา แต่ตอนนี้ทรัมป์กำลังสร้างให้เกิดความรังเกียจจงเกลียดจงชัง Biden, Bernie Sanders task force, you talked about, quote, reimagining policing. First of all, what does reimagining policing mean, and do you support It means reimagining policing นโยบายของไบเดน policing ก็คงหมายถึงการที่ใช้ตำรวจหรือประชาชนร่วมกันในการตรวจสอบป้องกันอาชญากรรม for community control of policing? Look,
What I support is the police having the opportunity to deal with the problems they face. ผมต้องการให้ I'm totally opposed to defunding the police officers. ตำรวจเนี่ยจะที่มีการเสนอให้ยกเลิกเงินสนับสนุนตำรวจในบางรัฐเนี่ยผมไม่เห็นด้วยเด็ดขาด Law enforcement assistance. They need more assistance. They need when they show up for a 9/11 call to have someone with them as a psychologist or psychiatrist to keep them from having to use force and be able to talk people down. We have to have community policing like we had ต้องมี before, ตำรวจ where ชุ the มชน officers ครับ get to know the people in the communities. ต้อง That's when ให้ crime รู้จักกับ went คนใน down. ชุมชน It นั้น didn't go up, it went down. And so we have to be engaged. That's not what they're in talking about, Chris. That's not what they're talking. He's talking about defunding the police. That is not true. He doesn't have any law. เอาละทรัมป์บอก He has no law enforcement That's not support. true. Almost That's nothing. not- คุณไม่มีใครสนับสนุนคุณนะทางด้านพวกตำรวจคนที่บังคับใช้กฎหมายไม่อยู่ข้างคุณเลย We have time. We don't have time to do No, anything. think All right. about it. All right, Name one folks, law enforcement group that came out and I think, supported gentlemen, you. I think I'm going to take back the There aren't. moderator's I don't role, think there are any. and I want to get to another subject, which is the เพ issue ราะ of ผมขอยึด protests in many อำนาจกลับมาในฐานะ cities เป็นพิธี that กร turned นะครับ violent. In เอาละหัวข้อต่อไป Oregon especially, we had more than 100 straight days of protests, which I think you would agree, you talk about peaceful protests, many of those turned into riots. Mr. Vice President, พูดถึงการประท้วงที่กลายเป็นเรื่องความรุนแรง should be held accountable. The question I have, though, is as the Democratic nominee, and earlier tonight you said that you are the Democratic Party right now, have you ever called the Democratic mayor of Portland or the Democratic governor of Oregon and said, hey, you got to stop this, bring in the National Guard, do บ whatever อก it ว่า takes, ท่าน but you stop ไบเดน the ท่านเคย days and months โทรศัพท์ไปยัง of เมือง violence in ที่ Portland? มีการประท้วงหรือความรุนแรงแล้วบอกเอ้ยคุณต้องเอา I am National a Guard former เข้ามาแล้ว Vice President. I've made it clear in my public statements that the violence should be prosecuted. ตอนที่ผมเป็นรองประธานาธิบดีเนี่ยผมสั่งเลยนะว่าต้องจัดการคนที่ก่อเหตุผิดกฎหมาย Called for the leaders in Portland and in อ้างถึง Oregon พอร์ตแลนด์ที่ to บางเมืองที่มีความรุนแรงเกิด 100 days of riots. They มี can, in fact, 100 วัน take แห่ง care of it ความ if you รุ just นแรง stay out of the way. จลาจล Oh, really? Oh, really? Here's the But thing. no, I sent sorry, in no, the wait, I U.S. asked Trump. Marshals to get the killer of a Trump young man จริ in ง the แล้ว middle จริง of แล้ว the street. They shot him, and for 3 days, President Trump, Portland President ก็ไม่ฟังครับ ไม่ฟังพิธีกร the U.S. Marshals, President they took Trump, care of business. Go ahead, sir. And by the way, you know, his own former spokesperson said, you know, riots and chaos and violence help his cause. That's what this is all about. บอกว่าอดีต I do. โฆษกของทรัมป์เคยบอกนะว่าเนี่ยความรุนแรงทั้งหลายมันมีส่วนช่วยให้ทรัมป์เนี่ยได้รับความนิยมนะ Here's the point. Go The ahead. point is that that's what he is keeps trying to rile everything up. He doesn't want to calm things down. บอกทรัมป์ไม่ต้องการให้เหตุการณ์สงบ Instead of going in and talking to people and saying, let's get everybody together, figure out how to deal with this. What's he do? He just pours gasoline in the fire. บอกเท Constantly, น้ำราดน้ำมัน every ลงบน single กองเพลิงเนี่ย solitary ทรัมป์อะ And to end this, button up this segment, I'm going to give you a minute to answer, sir. You have repeatedly Well, wait, I criticized. have to answer his No, statement. you have His statement. repeatedly. Wait, You have just one no. second. You've been talking He back made and a forth. statement. I'm asking you. I would no, love you to know, end it. sir. I would love to end it. You know, if you ทะเลาะ would กับพิธีกร succeed, We would very quickly. We could do that, but I'd I'm send no, in the National Guard, it would be over. There'd be no problem. Okay, But they good. don't want to accept the National Guard. You have repeatedly criticized the vice president for not specifically calling out Antifa and other left-wing That's right. extremist groups. But are you willing tonight to condemn white supremacists and militia บอกว่า groups คุณบอกว่า and to say ไบเดนไม่ยอมประณาม need พ to วก stand กลุ่ม down and not หัวรุนแรง add คุณ to the violence in a number พร้อม of ที่ these จะ cities ประ as นาม we กลุ่ม saw in Kenosha and ผิว as we ขาว see หัว in รุนแรงไหม Portland. Sure, Are you I'm willing prepared to to do that. specifically But do it? Well, go ahead, sir. I would say almost everything I see is from the left wing. ซึ่งแต่เห็นส่วนใหญ่มันเป็นพวกมาจากซ้ายเนี่ย I'm willing to do anything. I want to see Well, peace. then do it, sir. Say it. Do it. Say it. Say it You want to call him? What do you want to call him? Give me a name. Give me a White name. Go ahead. supremacists and What- White supremacist เนี่ยหมายถึงพวกผิวขาวที่หัวรุนแรง Stand back and stand by. But I'll tell you what. I'll tell you what. Somebody's got to do something about Antifa and the left. แอนติ because แฟ this is ก็คือ not a อีกฝ่ายหนึ่ง rising ที่ problem. ทรัมป์ This กล่าว is หา an ว่าเป็นพวกหัวรุนแรงทางด้านผิวดำ Antifa's an idea, not an organization. Oh, you got it, Not kid. militia. That's what his It's an idea. His Okay. FBI director Gentlemen, said. Well, we're then gonna, you know what? no, He's no, wrong. we're done, sir. We're moving on to the next. We're moving. พอแล้วพี่ก็บอกพอแล้วหัวข้อนี้จบแล้วเราจะไปหัวข้อต่อไปแล้ว The truth is has a bad idea. Can I tell you what? นี่เหมือนเลยครับเหมือน
กับครูเนี่ยกับเด็ก2 คนเนี่ยทะเลาะกันที่หน้าห้องแล้วไม่ฟังครูด้วยแล้วก็มัวทะเลาะกันชี้หน้าใส่กัน When the president seeks a second term, it is generally a referendum on his record. คำถาม But ต่อไป Vice President Biden, you like to quote one of your dad's sayings, which is, "Don't compare me to the Almighty, compare me to the alternative." And in this case, sir, you are the alternative. Looking at both of your records, I'm going to ask each of you, why should voters elect you president over your opponent in this ถามว่าไบเดนทำไมประชาชนต้องเลือกคุณเป็นประธานาธิบดี Because ทรัมป์ there's ทำไม never ทรัมป์ been ถึงเลือกคุณ an administration or president who has done more than เพราะ I've ว่า done in a period รั of ฐบาลผม 3.5 ทำได้ years. มาก And กว่า that's despite ใน the ผู้นำในอดีต impeachment มากมาย hoax. And you saw what happened today with Hillary Clinton, where it was a ดู whole big Hillary con Clinton สิ job. But despite going through all of these things, where I had to fight both flanks and behind me and above, there has never been an administration that's done what I've done. ไม่เคยมีรัฐบาลไหนทำได้แบบผม Greatest economy in history, lowest unemployment เศรษฐกิจ numbers. ดีที่สุด Everything was good. จำนวนคนตกงาน Everything was น้อย going. ที่ By the way, สุด there was unity going to happen. มี People were ความ calling ส me มัคร for ส the มาน first สามัค time คี in years. They were calling and they were saying it's time maybe, and then what happened? We got hit, but now we're building it back up again. A rebuilding of เรา the กำลัง military, สร้าง including ประเทศ Space กลับมา Force and all of the other things. A fixing of the VA, which was a mess under him. 308,000 people died because they didn't have proper health care. โอ้ was a 300,000 mess. คนตาย And เพราะ we ว่า now have a ไม่มี 91% approval rating ประกัน at the VA. สุขภาพ Our vets, ที่ we ดี take care of our vets. สมัย But we've ไบเดน rebuilt our military. สมัยโอบามา The job that we've done, and I'll tell you some people say maybe the most important. By the end of the first term, I'll have approximately 300 federal judges and Court of Appeals judges, 300, and hopefully 3 great Supreme Court judges, justices. That ตอน is ถึง a สิ้นสุดสมัยผมเนี่ย record, the likes of which very จะ few มี people, and you know one of the reasons ตุ I ลา have การ so many judges, ในระดับ because ต่างๆเนี่ย President Obama and 300 him คนที่ผม left me ตั้ง 128 judges to fill. When you leave office, you don't leave any judges. That's like you just don't do that. They left 128 openings. ตอน And if สมัย I were โอ a บา member มา of เนี่ย his party, ออกมา because they have a little ทิ้ง different ตำแหน่งว่างใน philosophy, I'd say if ระบบ you ตุลา left การ 128 ตำแหน่ง us 128 openings. You can't be a good president. You can't be a good vice president. But I want to thank you because it gives us almost, it'll probably be above that number by the end of this term. 300 judges. It's a record. บอกจะผมตั้ง 300 คนเลยในระบบตุลาการศาลทั้งหลายทุกระดับเนี่ยแต่สมัยโอบามาออกจากตำแหน่งเนี่ยทิ้งตำแหน่งว่าง 128 คนขอบคุณที่ทิ้งตำแหน่งว่างให้ผมตั้ง Poor, more divided, and more violent. When I was vice president, ตอน we ที่ผม inherited เป็น a recession. รองประธานา I ธิ was บ asked ดี to fix it. I did. We left him a booming economy. แล้วแก้ปัญหา and he แล้วเรา caused the เนี่ย recession. ส่งต่อเศรษฐกิจ With ที่ดี regard มาก to ให้กับ being weaker, โดนัลด์ the ทรัมป์ fact is that I've gone head to head with Putin and made it clear to him we're not going to take any of his stuff. ผม He's บอก Putin's ปู puppy. ติน He still refuses to ทรัม even ป์เป็น say ลูก anything ไล่ของ about ปูติน the bounty on the heads of American soldiers. Your son got And- $3.5 million. ทั้งที่ปูตินเนี่ยให้ค่าหัวทหารอเมริกัน Mr. President, your campaign agreed to both sides would get 2-minute answers uninterrupted. Well, your side agreed to it, and why don't you observe what your campaign agreed to as a ground rule, okay, sir? He never keeps his word. Can you add บอก on? ว่าท่านทรัมป์ That was a ท่านตกลงนะให้ 2 นาทีตอบโต้โดยท่านไม่แทรก You may have. All right. Go ahead. So, thirdly, we're poor. The billionaires have gotten much ตอนนี้ much คน more รวย wealthy ขึ้น by a tune of over ประเทศยากจนลง $400 billion more just since COVID. You in the home, you got ยกตัวอย่าง less. โควิด You're in more trouble than you were before. In terms of being more violent, when we were in ประเทศ office, ชาติมีความรุนแรงมาก less ขึ้น violence in America than there is today. He's president of the United States. It's on his watch. And with regard to more divided, the nation can't stay divided. We can't be ป this ระเทศ way. กำลังอยู่ And ในภาวะ speaking ที่ of แต my กแยก son, the way you talk about the military, the way you talk about them being losers and being วิธีพูดถึง and- ท and- หาร and วิธี just พูด being ถึงว่า suckers. พวกคุณ My เนี่ย son เป็น was in พวก Iraq. He ขี้ spent แพ้ a year there. He got the Bronze Star. He got the Conspicuous Service Medal. He was not a loser.
คุณพูดถึงลูกผมแล้วคุณกล่าวหาลูกผมว่าเป็นขี้แพ้เขาเป็นนักสู้ I don't know, Bo. I know Hunter. Hunter got thrown out of the military. He was thrown out, dishonorably discharged. That's not true. แล้วว่าลูกคุณเหรอถูกขับออกจากทหารเพราะประพฤติตัวไม่ถูกต้อง He made a fortune in Ukraine, in แต่ China. และลูกอีกคนคุณเนี่ยไปสร้างความร่ำรวยที่ยูเครน My son, And he didn't have a job. my son, like a lot of people, ลูกผม like a lot of people we know at home, had a drug problem. He's overtaken ลูกผม it. เหมือนกับหลายๆคนก็คือมีปัญหา ยาเสพติดแต่เขาก็แก้ปัญหาได้ But he wasn't given tens of millions of dollars. That is totally, discredited. ทรัมป์ก็ไม่ยอมเงียบ We've already been through this. I think the American people would rather hear about more substantial subjects. พิธีกรเยอะแหละครับบอกเนี่ยผมว่าเพราะถ้าประชาชนจะได้ประโยชน์นะถ้าคุณจะกรุณาเคารพในกฎว่าไม่แทรกแซงไม่แย่งพูด Is totally discredited. Mitt Romney on that committee said it wasn't worth taxpayers' money. That report it was written for political reasons. You know, I'd like to talk about climate change. So would I. Okay. ขอพูดเรื่อง The forest climate fires in the change West are raging now. They have burned millions of acres. They have displaced hundreds of thousands of people. When state officials there blame the fires on climate change, Mr. President, you said, I don't think the science knows. เรื่อง Over your 4 years, climate change ท่านประธานทิบดีบอกไม่เชื่อเรื่อง climate change เรื่องโลกร้อน You have rolled back a number of Obama แล้วท่านก็ยกเลิกกฎหมายกฎเกณฑ์หลายอย่างของโอบามาเกี่ยวกับเรื่องโลกร้อนท่านคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องโลกร้อน I want crystal clean water and air. ผมต้องการน้ำที่สะอาดอากาศบริสุทธิ์ If you look at คาร์บอนต่ำสุด right now, we are doing phenomenally. เราทำได้ดีมากตอนนี้ destroyed our businesses. Our businesses aren't put out of แต่ธุรกิจเราก็ไม่ถูกสกัดออกเพราะไอ้มาตรการต่างๆเกี่ยวกับโลกร้อนผู้คนแฮปปี้มากไฟไหม้นั่นเหรอไฟไหม้ป่านั่นเหรอก็ต้องมีการบริหารดีกว่านี้สิต้นไม้ที่มันตายเนี่ยมันเป็นเชื้อเพลิงทั้งนั้นนี่ไอ้หญ้าใบไม้แห้งๆกองกันอยู่เนี่ยพอจุดไฟแป๊บเดียวก็ไหม้กันหยุด I believe that we have to do everything we can to have immaculate air, immaculate water, and do whatever else we can. ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้มีอากาศดีน้ำดี The billion tree project, and it's very exciting for a lot of people. That human pollution, greenhouse gas emissions contributes to the global warming of the planet? I think a lot of things do, but I think to an extent, yes. I think to an บอก extent, ว่า yes. เชื่อไหมเรื่องของพฤติกรรมมนุษย์ Better management of our การ forests. ปล่อยคาร์บอนเนี่ยช่วยเนี่ยทำให้เกิดโลกร้อนเชื่อถึงบางเชื่อในบางประเด็น If that was cleaned, if you had forest management, ถ้ามีการบริหารป่า you wouldn't be getting ที่ those ถูกต้อง calls. เนี่ย You know, in Europe, they live forest cities. They're called forest cities. ในยุโรปมันมีเมืองป่าที่เรียก forest city เป็นเมืองที่มันเป็นเต็มไปด้วยป่า Major country, it's a forest city. He said, "Sir, we have trees that are far more. They ignite much easier than California. There shouldn't be that problem." I spoke with the governor about it. I'm getting along very well with the governor. But I said, you know, at some point, you can't every year have hundreds of thousands of acres of land just burned to the ผม ground. บอกว่าทุกปีมันมีไฟไหม้บริเวณกว้างขวางขนาดนี้มันไม่ได้มันต้องบริหาร Why have you rolled back ไฟให้ดีกว่านี้ Clean Power Plan, which limited carbon emissions in power plants? Why have you relaxed? Because it was driving energy prices through the ทำไม sky. ถึงจะยกเลิกกฎเกณฑ์ต่างๆนานาที่ก็ควบคุมเรื่องของการสร้างมลพิษโดยพลังงานก็เพราะว่ามันทำให้ธุรกิจมันแย่เพราะว่าเนี่ยค่าพลังงานมันก็ต่ำลงถ้าไม่มีกฎเหล่านี้ Because of the cost of the car, you would have at least double and triple the number of cars purchased. We have the old slugs out there that are 10, 12 years old. If you did that, the car would be safer. It would be much cheaper by $3,500. In the case of California, they've simply ignored. No, but you would take a lot of cars off the market because people would be able to afford a car. Now, and by the way, we're going to see how that turns out. But a lot of people agree with me. Many people. The car has gotten so expensive because they have computers all over the place. รถแพงขึ้นเพราะมาตรการเรื่องควบคุมการใช้พลังงาน I'm okay with electric cars too. I think I'm all for electric cars. ผมเห็นด้วยกับรถไฟฟ้า
But what they've done in California is just crazy. แต่ที่แคลิฟอร์ Vice เนียทำ President เนี่ยมัน Biden, บ้า I'd like you to respond to the president's climate change record, but I also want to ask you about a concern. You proposed $2 trillion in green jobs. You talked Biden. about new limits, not abolishing, but new limits on fracking, ending the use of fossil fuels to ไม่เห็นด้วยกับการไปขุดน้ำมัน fracking and zero net emission จาก of น้ำมัน greenhouse จาก gases by 2050. หิน The president says a lot of these things would tank the economy and cost บอกว่า millions of มาตรการ jobs. ที่ท่านทำเกี่ยวกับเรื่องควบคุมมลพิษเนี่ยจะกระทบต่อธุรกิจ During our administration, the Recovery Act, I was in charge, able to bring down the cost of renewable energy ตอนที่ผมอยู่ในรัฐบาลเนี่ยเราทำให้ราคาของพลังงานทดแทนลดลงมา coal-fired plant in America. No one's going to build another oil-fired plant in America. They're going to move to renewable energy. จะต้องเข้าสู่พลังงานทดแทนแต่ต้องลดการเรื่องเหมือง and turn it into a fleet that's ถ่าน run on their electric vehicles. แล้วก็ต้องมุ่งสู่รถไฟฟ้า 500,000 charging stations. จะต้องมีสถานีชาร์จแบตเตอรี่อย่าง500,000 กว่า We're จุด going to build an economy that, in fact, is going to provide for the ability of us to take 4 million buildings and make sure that they, in fact, are weatherized in a way that, in fact, เราจะสร้างตึก4 ล้านจุด significantly less gas and oil ที่จะเป็นตัวอย่างในการที่จะลดการปล่อยคาร์บอน we can do now to create thousands and thousands of jobs. เราจะสร้างงานได้อีกหลายหมื่นตำแหน่ง In terms of energy production by 2035, not only not costing people jobs, creating jobs, creating เป้าหมาย 2035 เราจะต้องบรรลุเป้าหมายจะไม่มีคาร์บอนออกไปเลยเนี่ยสร้างงานอีกมหาศาล a new infrastructure that in fact is green. And the first thing I will do, I will rejoin the Paris Accord. ผมจะกลับไปให้อเมริกากลับไป Paris Agreement Look what's happening. It's all falling apart. And talk about someone who has no relationship with foreign policy. Brazil, the rainforests of Brazil are being torn down, are being ripped down. More carbon is absorbed in that rainforest than every bit of carbon that's emitted in the United States. Instead of doing something about that, I would be gathering up and making sure we had the countries of the world coming up with $20 billion and say, here's $20 billion. Stop tearing down the forest. And if you เพ don't, ราะว่าผมจะระดมประเทศต่างๆทั่วโลกตั้งงบประมาณก้อนใหญ่เพื่อจะบอกว่าหยุดทำลายป่า environmental interests and economic interests, and he's drawn his line. Well, he hadn't drawn a line. He still, for example, makes sure that he wants to make sure that methane's not a problem. You can now emit more methane without it being a problem. บอกว่าเนี่ยทรัมป์เชื่อว่าเนี่ยปล่อยแก๊สเมทานออกมาก็ยังไม่มีปัญหา Standards for automobiles that exist now. This is the guy who says that. Well, the fact is, it's all true. And here's the deal. Talking about the Green New Deal, and it's not $2 billion or $20 แล้วทรัมป์ตอบ billion. เองแล้ว It's $100 trillion. I'm talking about where they want to rip down buildings and rebuild the building. No, it's the that is dumbest, not- most ridiculous. ทรัมป์แทรกเข้ามาแล้ว ตอนนี้พิธีกรปวดหัวแล้วบอกว่าเนี่ยมันก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับมันทั้งหมด90 นาทีมันก็เหลืออีกประมาณ5 นาที This is a $100 trillion. That's more money than our country could make in 100 years. แต่มันไม่สามารถจะมาเอาไอเดียมาสู้กันได้เพราะว่าต่างคนต่างแย่งพูด have studied your plan, and it includes upgrading 4 million buildings, weatherizing อั 2 ปเกร million ด homes ตึก over 4 ล้านแห่ง เพื่อจะทำเรื่อง energy efficient ให้ homes. บริหารพลังงานโดยไม่สร้างมลพิษ I think some people who support the president would say that sounds like it's going to cost a lot of money and hurt the economy. What it's going to do is going to create thousands and แต่ millions มันจะ of jobs, good paying ทรัมป์บอกว่ามันจะใช้เงินมหาศาลโดยไม่รู้ว่าผลเป็นยังไงไบเดนบอกมันจะสร้างงานจำนวนมาก millions of good paying jobs and these tax incentives to people for people to weatherize, which he wants to get rid of. It's going to make the economy much safer. Look how much we're paying now to deal with the hurricanes, deal บอก with. ว่าเนี่ย He has an answer เวลา for มี it. เฮอริเคนเนี่ย We should drop a nuclear weapon on them. They may. I never said ค่าใช้จ่ายใหญ่แล้วก็บอกว่าทรัมป์เคยบอกว่าก็ทิ้งระเบิดนิวเคลียร์สิถ้าทำลายไปเลย ผมไม่เคยพูดอย่างนั้น hard, good jobs by making sure the environment is clean and we all are in better shape. We spend billions of dollars now
billions of dollars on floods, hurricanes, ใช้เงิน rising เนี่ย seas. กู้เรื่องน้ำท่วม We're in real เรื่อง trouble. เฮอริเคน Look มาก what's มาย happened เพ just ราะ in the เรื่อง Midwest with these โลกร้อน storms that come through and wipe out entire sections and counties in Iowa. They didn't happen before. They're because of global เพราะ warming. มันเป็นเรื่อง We make global up warming ซึ่งทรัมป์ไม่ 15% เชื่อ of the แต่มัน world's เกิดขึ้น มัน problem. ทำให้ We, น้ำ in ท่วม fact, มันทำให้ but เกิด the เฮอ rest ริ of เคน the world มัน gotta ทำให้ get them to เกิด come ไฟ along. ป่า That's why we have to get back into the Paris Accord. All right, ต้องกลับไปสู่ Paris So why didn't he Agreement do it นะครับ for ซึ่ง 47 ทรัมป์ประมาณนี้ก็ยกเลิก Why didn't you get the world? China sends up real dirt into ทำไม the คุณ air. ไม่จัดการ Russia จีน does, ล่ะ India จีนน่ะ does, ส่ง they มล all พิษ do. กันมามาก We're มาย supposed to be good. And by the way, he made a couple of statements. The Green New Deal is $100 trillion, That is not not 20 my billion. plan. That's The Green well, you New want to Deal rebuild every is not building. my ทรัมป์บอกแผนคุณนะ Green New Deal เนี่ยมันต้องใช้เงินเป็นกี่แสนล้าน ผมไม่ใช่ทรัมป์บอกไบเดนบอกไม่ใช่ แต่ไม่มีโอกาสจะได้พูดอธิบายเลยครับ เพราะว่าฟาดฟันกันด้วยโต้กันประโยคต่อประโยค Stupid bastards. I And he did said not it on say tape. that. He said, Mr. stupid bastards. He Sir, said it. stop. I would never I say would that. Play it. Secretary. Play it. stop Mr. You're on Vice tape. President answered his final question. The final question is, I can't remember which of all his rantings. ตอบคำถามที่บอกคำถามไหนผมงงไปหมดแล้ว About the economy and about this question of what it's going to cost. The economy. I mean, the Green New Deal and the idea of what your environmental change. Green New Deal นี่เป็นข้อเสนอของไบเดน Green คือเขียวครับ We're not going to build plants that in fact are great polluting plants. เราจะไม่ยอมสร้างโรงงานที่จะก่อปัญหามลพิษต่อไป Oh, you don't? Oh, well, that's a big statement. I That support means you the just Biden. lost the radical left. I support. เอาอีกแล้ว radical left อีกแล้ว Trump Biden plan that I put forward. Okay. The Biden plan, which is different Biden than plan, whatเขาเรี he ยก calls the radical Green New Deal. All right, gentlemen, final segment. Election integrity. As we meet หัวข้อ tonight, สุดท้าย millions of Americans are receiving mail-in พูด ballots ถึง or ว่า going to vote ทรัม early. ป์อ้างว่าการลงคะแนนเสียงผ่านไปรษณีย์มันจะโกงกันสะบั้นหันแหลก And what are you prepared to do over the next 5+ weeks, because it'll not only be to Election Day, but also counting some ballots, mail-in ballots after Election Day. What are you prepared to do to reassure the American people that the next president will be the legitimate winner of this election? ทำไง In ให้ this การเลือก final ตั้งเนี่ย segment, มัน Mr. Vice โปร่ง President, ใส you go สะ first. อาด Prepared to let people vote. They should go to iwillvote.com. Decide how they're going to vote, when they're going to vote, and what means by which ขอ they're ให้ going ประ to ชา vote. ชน His ลง own คะแนนเสียง Homeland ทุกวิถี Security ทาง Director ที่จะ and as ทำ well ได้ as the FBI director says there is no evidence at all that mail-in ballots are a source บอก of ว่ามันไม่มีหลักฐานใด ๆ ที่บอกว่าการลงคะแนนเสียงผ่านไปรษณีย์มีการโกงกัน people because of COVID that are going to be voting by mail-in ballots เพราะว่า like คน he มัน does, by กลัว the way. โควิด He ก็ sits ต้อง behind the ใช้ Resolute สิทธิ์ desk ทาง and ไปร sends ษ his ณีย์ ballot to Florida. Number one. Number two, we're going to make sure that those people who want to vote in person are able to vote because there are enough แล้ว poll ก็ watchers ก็ต้องแน่ใจว่าใครที่อยากจะมาหย่อนบัตรเองก็จะต้องหาทางป้องกันให้เขาปลอดภัย stay open until the votes are counted. And this is all about trying to dissuade people from voting because he's trying to scare people into thinking that it's not going to be legitimate. เพราะว่าทรัมป์พยายามจะสร้างความกลัวให้กับคนว่าอย่าโหวตทางไปรษณีย์ If you're able to vote early in your state, vote early. ไบเดนบอกกับประชาชนมองกล้องบอกว่าขอให้ทุกท่านไปใช้สิทธิ์จะใช้สิทธิ์วิธีไหนก็ตามแต่วิธีที่ท่านคิดว่าดีที่สุดสำหรับท่านใช้วิธีนั้นลงคะแนนเสียง And in terms of whether or not when the votes are counted and they're all counted, that will be accepted. If I win, that will be accepted. If I lose, that'll be accepted. But บอกว่าถ้าคะแนนออกมาผมแพ้ผมยอมรับชนะผมก็ยอมรับ Well, let me tell you something. It doesn't matter. Because if we get the votes, it's going to be all over. He's going to go. He can't stay in power. It won't happen. It won't happen. บอกว่าทรัมป์แพ้แน่ Just make sure you understand you have it in your control to ไบเดน determine บอกประชา what ชน this ว่า country is going to look like the คุณ next 4 years. อำนาจอยู่ในมือท่านและท่านประชาชน 4 more years of these lies. บอกว่าอย่าให้มีอีก4 ปีแห่งการโกหกหลอกลวงของทรัมป์ So when I listened to Joe talking about a transition, there's been no transition from when I won. I won that election. And if you look at crooked Hillary Clinton, if you look at all of the different people, there was no transition because they came after me trying to do a coup. They came after บอก me. ว่าตอนที่ผมชนะเลือกตั้ง4 ปีที่แล้วเนี่ยก็ไม่มีการเปลี่ยนผ่านที่เรียบร้อยพยายามที่จะมาสกัดผม They
were a disaster. They were a disgrace to our country. And we've caught them. We've caught them all. We've got it all on tape. We've caught them all. And by the way, you gave the idea for the Logan Act against General Flynn. You better take a look at that because we caught you in a sense. And President Obama was sitting in the office. He knew about it too. So don't tell me about a free transition. As far as the บอกว่า ballots เนี่ย are สมัย concerned, ผม it's a เข้ามาเนี่ย disaster. โอ้ยคุณพยายามที่จะสกัดทุกวิถีทาง ไม่เป็นธรรมกับผมแล้วคุณมาพูดถึงการเปลี่ยนผ่านที่ราบรื่นเลย You send it back. I did that. If you have an unsolicited, they're sending millions of ballots all over the บอกให้ country. ส่ง There's fraud. บัตรเลือกตั้งเป็นล้าน They found some with the name Trump. Just happened to have the name แล้วก็ Trump. เจอบางอันเนี่ยที่มีชื่อโหวตให้ทรัมป์เนี่ยโดนทิ้งไปถังขยะ They sent 2 in a Democrat area. They sent out 1,000 ballots. Everybody got 2 ballots. This is บาง going บ้าน to ได้ be ได้ fraud สองใบ like you've never seen. The other thing, it's nice on November 3rd. You're watching and you see who won the election. And I think we're going to do well because people are ผม really มั่นใจ happy วัน with ที่ the job 3 we've พฤศจิ done. กายนผม But จะ you ช know นะ what? เลือกตั้ง We won't know. We might not know for months because these ballots are going to be all over. แต่ว่าเราจะไม่รู้ผลอาจจะเป็นเดือนก็ได้เพราะว่าไอ้บัตรเลือกตั้งนี่มันกระจายไปทั่วประเทศ They're not losing 2%, 1%, which, by the way, is too much. An election could be won or lost with that. They're losing 30 and 40%. It's a fraud, and it's a shame. And can you imagine where they say you have to have your ballot in by November 10th? November 10th. That means that's 7 days บอกว่า after ประกาศบอกว่าไอ้บัตรเลือกตั้งทางไปรษณีย์เนี่ยเข้ามาถึงวันที่ 10 พฤศจิกายนได้หลังวันเลือกตั้ง 7 วันเลยเหรอ All run by Democrats. It's และทั้งหมดเนี่ยมันบริหารโดยพวกเดโมแครต You're going to be able to continue. You have been charging for months that mail-in balloting is going to be a disaster. You say it's rigged, that it's going to lead to fraud. But in 2018, in the last midterm election, 31 million people voted mail-in voting. That was a quarter, more than a quarter. เลือกตั้งคราวที่แล้วเนี่ยคนใช้สิทธิ์ภาษีถึง31 ล้านประมาณ 25% นะ Mail-in ballots have gone out. What are you going to do about it? And are you counting on the Supreme Court, including a Justice Barrett, ท่าน to กำ settle ลัง any คิดว่า dispute? ศาลสูงเนี่ยโดยจะ to look at the ballots, definitely. I don't think ที่ we'll- จะ I hope เป็น we คน don't ตัดสิน need เหรอ that ถ้าเกิดกร in ณี terms of the election ที่คุณ itself. เชื่อว่ามีการ But โก for ง the ballots, I think so. Because what's happening is incredible. I just heard, I read today, where at least 1% of the ballots for 2016 were invalidated. บอกว่าเนี่ย They take ปี them, we don't like them, 2016 we เลือก don't ตั้ง like เนี่ย them. บอกว่าอย่างน้อย 1% ของบัตรเลือกตั้งเนี่ย ใช้ไม่ได้ You do a solicited ballot, No, and no, that's I'm not- okay, I know or your you go and complaint. vote. I'm asking you about the fact that millions of people You go have and received- vote. You go and No, vote but what like I'm they saying is, what are like you they gonna do used about to the in fact the that old. millions of people- You either do, Chris, a solicited ballot where you're sending it in, they're sending it back, and you're sending. They have mailmen with lots of it. Did you see what's going on? Take a look at West Virginia. Mailmen selling the ballots. They're being sold. บ They're อก being ว่า dumped in ที่เวสต์เวอร์จิเนีย rivers. เนี่ย This is a พวกไปร horrible ษณีย์ thing เนี่ย for ขายบัตรเลือกตั้งด้วยนะ โอ้ว้าว This is not going to end well. บอกว่ามันจะไม่จบสวยหรอก Vice President Biden, 5 states in fact, have had go ahead, mail-in sir. ballots for the last decade or more. 5, including 2 Republican states. And you don't have to solicit the ballot. It's sent to you. It's sent บอก to ว่า your ไอ้ home. บัตรเลือกตั้งไม่ต้อง What ขอ we're saying is- ส่งไปให้ what we're saying is that it has to be a ส่ง postmark by the time, by election day. If it doesn't get in till the 7th, 8th, 9th, it still should be counted. He's just afraid of counting the votes because he You're knows the wrong. outcome. ทรัมป์กลัวว่าถ้านับคะแนนกันจริง ๆ เขาจะแพ้ He's so wrong when he makes In a fact, statement no, like that. excuse me. Vice President Biden, the biggest problem, in fact, over the years with mail-in voting has not been fraud historically. It has been that sizable numbers, sometimes hundreds of thousands of ballots are thrown out because they have not been properly filled out or there is some other irregularity or they missed be fraud. the deadline. So the question I have is, are you concerned that the Supreme Court with a Justice Barrett will settle any dispute? ท่าน I'm ไบเดน concerned กลัวไหม that any ว่า court will เรื่องมัน settle ไม่ this จบ because มันก็ here's จะ the ไป deal. ที่ศาลสูง When you get a ballot and you fill it out, you're supposed to have an affidavit. If you didn't know, you have someone say that this is me. You should be able to, if in fact you can verify that's you before the ballot is thrown out, that's sufficient to be able to count the ballot because someone made a mistake and not dotting the correct I. Who they voted for, testify, say who they voted for, say it's you. That is totally legitimate.
ไบเดนบอกว่ายังไงมันก็จะต้องมีทางตรวจสอบได้อยู่แล้วว่าไอ้บัตรที่ส่งมาลงเสียงเนี่ยให้ใครเนี่ยมันจริงหรือเปล่าแต่ว่าทรัมป์บอก no มันโกงได้ Final question is, in 8 states, we can keep talking. In 8 states, election workers are prohibited currently by law, 8 states, from even beginning to process ballots, even take them out of the envelopes and flatten them until election day. That means that it's likely, because there's going to be a huge increase in mail-in 8 รัฐ balloting, เนี่ย that ที่ we are not ห้าม going to นับ know on election บัตรเลือก night ตั้งทาง who ไปร the ษณีย์ winner จนกระทั่ง is. ถึง It วัน could เลือก be ตั้ง days, it could be weeks, Could be months. until we find out who the new president is. So first for you, sir, finally for the vice president, I hope neither of you will interrupt the other. Will you urge your supporters to stay calm during this extended period, not to engage in any civil unrest? ท่านทั้งสองจะยอมรับปากไหมว่าจะบอกกล่าวกับผู้สนับสนุนของท่านว่าจะกรุณาอย่าสร้างความรุนแรง President Trump, you go first. อย่าไปกระตุ้นไปยุแย่ให้ผู้สนับสนุนท่านก่อเหตุ carefully, because that's what has to happen. I am urging them to do it. As you know, today there was a big problem. In Philadelphia, they went in to watch. They were called poll watchers, a very safe, very nice thing. They were thrown out. They weren't บอกว่า allowed ที่ to ฟิลาเดล watch. เฟีย You คน know ของ why? ผม Because bad ถู things ก happen in ไล่ออกมา Philadelphia. Bad things. จาก And I am ที่ urging, ไป I am urging my สังเก people. ต I การ hope it's เรื่อง going ข to อง be a โพ fair ล election. If it's a fair You're urging election, them what? I am 100% on board. But if I see tens of thousands of ถ้า ballots ผม being manipulated, เห็น I บัตร can't เลื go อก along with ตั้ง that. And I'll tell you what what, does that mean? จำนวนมากเนี่ยถูกเอาไปใช้ในทางที่ผิดผมก็จะไม่ยอม You're And what are sending you out gonna do? 80 And million what would you ballots. do about that? They're not equipped to. These people aren't equipped to handle it. Number one. Number two, Okay. they cheat. They cheat. Hey, they found ballots in a waste paper เดี๋ยวไป basket เจอบัตร 3 เลือกตั้ง days ago, ใน and ถัง they ขยะ all had the name military ballots. They were military. มัน They เป็น all ของ had ท the หาร name เขียนมา Trump on เนี่ย them. ว่าแสดงว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติ Vice President Biden, final question for you. Will you urge your supporters to stay calm? ถามไบเดนบอกว่าผู้สนับสนุนเนี่ยถ้าจะบอกเขาว่าขอกรุณาประพฤติตนอย่าสร้างความรุนแรงอย่าก่อเหตุ Here's the deal. We count the แน่นอน ballots, as you pointed out. Some of these ballots in some states can't even be opened until Election Day. And if there's thousands of ballots, it's going to take time to do it. And by the way, our military, they've been voting by ballots since at the end of the Civil War. บอกว่าทหารของเราเนี่ยใช้สิทธิ์เลือกตั้งผ่านไปรษณีย์มาตั้งแต่หลังสงครามสงครามในประวัติศาสตร์ของอเมริกาแล้ว ฉะนั้นมันไม่มีปัญหาเรื่องการโหวตผ่านไปรษณีย์กองทัพเนี่ยส่วนใหญ่เวลาอยู่ต่างเมืองต่างประเทศเขาก็ใช้ไปรษณีย์ Take a look at Carolyn Maloney's race. I asked you, you had an opportunity Look to at respond. Carolyn Maloney. Go ahead. They have no idea what Vice happened. President Biden, go ทรัมป์ ahead. ไม่ยอม He นะ has บอก no idea what he's talking about. Here's the deal. The fact is, I will accept it, and he will too. You know why? Because once the winner is declared, after all the ballots are counted, all the votes are counted, that'll be the end of it. That'll be the end of it. หน่อยแต่ว่า And if ทรัม it's ป์ me, ไบเดนบอก in ถ้า fact, นับ fine. คะแนน If เสร็จ it's จบ not มัน me, ก็นับออกมาอย่างไร I'll ก็จบ support the ตามนั้น outcome. And I'll be a president ผม not จะ just สนับ for ส the นุนไม่ว่าผลออกมาอย่างไรก็ Democrats. ตาม I'll ผม be จะยอม president for รับ Democrats and Republicans. And this guy, I want if to in see an fact, honest Okay, ballot cut. gentlemen, you say that's the end of it. This is the end of this debate. This is the end of the debate แล้วครับจบแล้วพิธีกรบอก To be continued as in more debates as we go on. President Trump, Vice President Biden, it's been an interesting hour and a half. I want to thank you both for participating in the first of 3 debates that you have agreed to engage in. We want to thank Case Western Reserve University เอาละเป็นนั้นว่าจบนะครับ for hosting this event. 90 นาทีเป็นดีเบตที่ will be 1 week from tomorrow, สีสัน October ครบ 7th ถ้วน at the University of ตาม Utah คาด in Salt Lake City. The 2 vice presidential ก็คือต่างคนต่างแย่งกันพูด และต่างคนต่างก็พยายามจะเล่นเรื่องส่วนตัวกันมากพอสมควร แต่ผมก็เชื่อว่าการวิเคราะห์ของสื่ออเมริกันนั้นจะบอกว่าไม่ได้เนื้อหาเท่าไหร่ ไม่ได้ให้โอกาสประชาชนได้เปรียบเทียบนโยบายเรื่องเศรษฐกิจเรื่องของการเมืองเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตหรือทิศทางของประเทศชาติเท่าไหร่ดังนั้นใครที่เชียร์ทรัมป์อยู่ก็คงเชียร์ต่อใครที่เชียร์ไบเดนก็คงเชียร์ต่อคนที่อยู่กลางๆที่บอกยังไม่ได้ตัดสินใจก็คงจะไม่ได้ข้อมูลอะไรใหม่ที่จะไปเปลี่ยนความคิดเท่าไหร่
แต่นี่เป็นรอบแรกครับยังมีอีก2 รอบต่อไปจะเป็นรองประธานาธิบดีละก็คือไมค์เพนส์กับคัมมาลาแฮร์ริสซึ่งก็น่าสนุกนะครับเพราะว่าจะเป็นผู้หญิงกับผู้ชายจะเป็นคนผิวดำกับคนผิวขาวจะเป็นครั้งแรกที่คัมมาลาแฮร์ริสขึ้นเวทีระดับแข่งขันตำแหน่งทำเนียบขาวกันเลยทีเดียวหลังจากวันที่7 ตุลารอบที่2แล้วก็จะอีกครั้งหนึ่งทรัมป์กับไบเดนจะเจอกันครับรอบสุดท้ายเลยล่ะคราวนี้ก็จะเป็นกลางตุลาคือก่อนเลือกตั้งสัก2 สัปดาห์ดังนั้นคราวนี้ต่างคนต่างคงกลับไปสรุปบทเรียนแล้วครับทีมงานก็จงไปสรุปว่าใครได้เสียอย่างไรดังนั้นเราต้องติดตามกันต่อไปครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามตลอดเวลาที่ไลฟ์นะครับ1.5 ชั่วโมงและก็เราก็อยู่กันมาเกือบ2 ชั่วโมงเนี่ยหวังว่าจะได้ประโยชน์หวังว่าเราจะได้เรียนรู้หวังว่าเราจะได้เข้าใจการเมืองอเมริกันและไม่ว่าผลเลือกตั้งจะออกมาอย่างไรเนี่ยมันจะมีผลต่อประเทศไทยเพราะว่าแนวทางนโยบายของทั้ง2 คนนั้นแตกต่างกันในหลายด้านที่เหมือนกันโดยเนื้อหาก็ไม่น้อยลีลาอาจจะต่างกันลูกเล่นอาจจะต่างกันแต่เนื้อหาสำหรับอเมริกาแล้วก็ยังจะมีหลายเรื่องที่ยังเหมือนเดิมอยู่ประเทศไทยเราต้องติดตามและปรับยุทธศาสตร์ของเราต่อเวทีระหว่างประเทศอย่างใกล้ชิดเพราะความไม่แน่นอนมีสูงอย่างยิ่งครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ